Twakire buya naende omorigerere ito bw'Ensoko TV Kenya sebe miganda gosesenie ase eng'encho kwang'ereri baga asoko base TV yao asinyise chichabo na mambiga nere buya ekero twabokire mambibe na bono iga twamobaka Nyasaye na komotogia ase eng'encho ya amang'ana amaya ari agotokorera na gotorinda watolire obotuko bwarenga obonene obotuko bwata amang'ana amangi kero kende ase obotuko osibirengerio osichishuguri ao lakini bono mambi Nyasaye omwigeno otobokirie ngosoka ore kogenda ase egasi yao nere buya tomotang'ane Nyasaye abe nere ekiorokererio ase obogima bwaito lero nintagete nkwanire igoro ya naki ekera abanto bagosaba osekero kogenda ase obosi bwa Nyasaye nebirecha naki bigokora egasi ase oboiko bwense ase embe etokweyana igichire ebirecha bie ao ekero kosoka okogenda gotara okwana n'abanto ose nyomba mwao okoigwa ng'omonto agoteba ng'o oria akabwatu nekerecha oria akabwatu nekerecha ekerecha naki gekobwata omonto tari omonto okobwata ekerecha omone Yesu anyare kobakwanda onsi asore okerecha nakio gekobwata omonto tari monto okobwata ekerecha bono ntubende gwetanga na gweatana na egere ebirecha mbito bwata Yesu agakwana kurase egitabo kia Matayo 12 ekibugo kia 24 43 44 na 45 ekere ekerecha kiobi kiarura omonto nigo gigwetana na asa nyomo kiamanya korigia asige kobera kiaburwa maiga ya kiarengereria ng'a tigang'irane gocha ase nyomba eri narwete tigankwana igoro yekerecha kegweta na ase enche enyomo ekerecha kegweta ase ense enyomo naki gekogerekera omonto gwatorekire okobatiso ase amache ekegere amache nigagosibia omonto korwa obokare ebirecha bia kare bia rwororo obo omonto ekiombe gose egetongo ekiya ase obosi bwa Nyasaye ekerecha kiria kia rwororo keirana naende yacha gocheki nyomba eri yaye gose nengiyere Biblia nteba igana gekonyore nyomba eri nengiyere kiagenda kiuye ebinde bitano na bibere bire ebibe mono Biblia goteba ng'a ebibe mono gokebwa igogo gokementere na kero kio bia bibirecha 8 kwanyora ng'omonto yo obeire omobe naende obeire omobe saidi kobwa unarengeri tang'ani ase kenyoro kiao ase omotao kwarorire omonto oyo tatoregete agacha agatoreka lakini ekereira nete naenda ase ebibe ngare kunywa amarwa siku hizi igakonywa bakoetania ebirecha biri bitano na bibere plus na kiri original bieranire na nebire bibe saidi abana ba Nyasaye ekere kirecha kiobi kiarura omonto nigo kegwetana na ase ense enyomo kegwetana na ase embeo ekegwetana na ase gatigati ya mare na gatigati ya embeye tokweyana lenda monekero gosoka tomerana nekerecha kieubi kiaruete omonto ekero asabere turu isambu ekero omonto asabere turu araka ekero omonto asabere tukitengera omonto agasaberu Nyamira omonto agasaberu Mombasa omonto agasaberu Kisumu omonto agasaberu ekerecha kigaserwa korwa Kisii bono ekero gotara okeumere kegwake kegosirie ekerecha kieubi nekebe sana ase obogima bwa mwanyabanto lenda sana ekero mogotara ase amagima ino tang'ani Nyasaye eboye Nyasaye esibi Nyasaye eyaka amafuta y'obutakatifu bwa Nyasaye egere ebirecha minyara ko babiko baumera ase mambi ya bono iga ekero kogenda ase ebiasara kwaika ase ebiasara byao mara moja kwaumera omonto gogosogosa gose omonto gokwana bobe ekinekerecha kiobi giatang'anire kwagenda obisi yao liba gubwente gokwana n'abanto buya ogokumbatira n'abanto buya kwanyora omonto iga anunete omonto iga abete omonto iga okogwasa chunga sana ekerecha kiobi giatang'anire ekero kogenda ase para okogenda esabari yao erende mono ekerecha kiobi ngetang'ana ekerekera ase koreta achari gwakosana ne conductor gwakosana ne entereba esegi yaba ase matatu ekero kendo ase negari yao kogendia ore para ekerecha kiobi giatang'ana toikonyara korana n'echipambu toikonyara korana n'echigari chide kwanyora omonto ndochire obatekire bosio kwamanya gotabana na kweba kwacha komorama chintereba chichigari cha private ando sia semana semambi yabonega nyumotoro kiegari aikaranza steering yao saba Nyasaye agotang'ane ekigera ali ase paro kogenda ekeboni ngotambuka kere para yokuburukani eng'ombe ngotumere para yokuburukani omonto ngoitari negari enda kwobate kibobe omonto bipigipigi ngotang'ana ara kwobate kibobe tang'ani Nyasaye ekerecha kiobi ngebasa gotang'ana ase mambi yabono iga ototati totogonyere ebirecha biobi biakere eng'encho abana baitekera bakonda chisukuru ago bakobwata ebirecha biechiubi kwanyora ng'omwana ori bakonda esukuru asome buya iga na kabwate obwenenu akwere na kabwate chitabichimbe chitarindonge ebirecha biobi nebibe sana
asema mbia bonega tubitogonyera asobwamo anda onsi asore bwatari amabokao tobe ama ribo elimo egere tusabe tiga twire birengere asogo saba tata Nyasaye bimiganda asema mbia bonega twachira asore twakobakira seninchiri nganeri ga watoire ngibirecha biubi igo bigo etana nase embe nyomo byachaka kuriya se bigo so akabiko burwa bire nasinyomba kiri byarwete bona asema mbia bonega Kristo na atanga niryo murigire we TV yega asama bokao ekera gosoka kurwa se nyomba yaye abo mugaka abo mongena abo mwana ko ende skuru Kristo abentereba wigari endege epikipiki enyange terebende yonsi Kristo nonye nuri okugenda ase biasara byaye no nuri okugenda service yaye tate bimigana mubekira asore murende na ndo mwagate murusire birecha byo byakerengencho Nyasaye bimiganda mo murembe no bwanchani atwaro mogoka seri tukoligima asema mbia bonega na abitogonyere bireche biga ase retara Yesu Kristo chinguru cha Nyasaye kitawale omoiko Nyasaye otawale obone bwa Nyasaye otawale abana bao bagosoke bya nekero bakorera sinyumba cyabo marogo basi family cyabo bali bakelie tali aho nakuri obone ekera na Nyasaye mbia mona singa nchobu yabwao na mbia mona singa nchobu anchani na asabire semeretie aseretara Yesu Kristo yoro motolito amina ekero kugende gasi genda na Nyasaye no mone abamonaye njoyo ngokwana no murada cha fete ageta mumanyi kurwa Happy Church Ministries International suneka ngote banga shalom na Mungu awe na wewe enamba yesi mikama kawaida 0726 869 188 0726 869 188 shalom na Mungu awe na wewe amina. Watia na bukurigirirwa na kiro muntu Manjito Mulgeria wegeta Senigen Soko TV emambia bono no gusaba no kwigena kwanenga anonsia sole kwa bokiribia wachakire kuyarigania seritko togoteba gotambe chinga kibini chige kero twaikire asenyombe ya Soko TV nigo tukumwakiro monguru ngambi yamono kiagana ni chinga kichinde nande togochaka litkolia nande ne litkolie ikiri tanga ni togoteba ngati chirimo litkolia mande ya bange maitenga kuyarigani ryogenda semero muyago nale boigo kurwa semero muyae merobere ne mingo manchito Mulgeria tubata chinga chito no enase amagima itunga getinga kwabokire boigo onyare go kuyarigania twatebo mwaka oyo no ibwegwe tumaitonya tugikirania ibintu bititaitugikirania asamagima itote kwarigana nda somoro bire Soko bwakire tonyare togosemania totebanie tumanyanie emambi yabono buna butambe nigo tonyora somtanda ito Facebook wanyara ko goto follow weka YouTube wato follow nabego kwanyara go kwego kyane merobirita sigeta senge to gen Soko TV buna butambe manjito Mulgeria morobiro nen Soko bwakire butambe nigo ngo kwanya nga bwakire annonsesori wantebinga bwakire byana nen kwanya ne somoro bire Soko bwakire tonyare tugusanga naye amo na nchengo kwaliga nindo mwancho Mulgeria elio nyara kaba ko gaswaso Mulgeria semambi yabono na namono mwancho Mulgeria ro chicyabere kitaliki kyando mutinyo kabero mwaka w'ikirubere 2025 nemo aigane Soko TV iki yagongaite borolende kwa yebekire bosi sembero bili weekend ya elire nande bono gutwasoro mutinyo kabere togendete ko baramatuko nande anene mono lende bali mogendete ko bamuko beke bintu byino binyare kwa bigo soana na bitiga bigo soana na bali mugo chaka lende mono lenga kibiko bwenera bagoteba Diana ngakyogendete mbia ne innocent nande togoteba ngane litko lina ntukumwakiria sainga mbia mono kyane litko litanga lieke nande last Friday na tebe tukongo kwani kwalengo na nchira maiga ngutumita maiga yana Colton Oto na njira dira maiga na njira ugwa denge Soko bwakira dosi ya sole yana agenda gusi na nyora bagusiba mintumbi ya bali kanyora abantu bagoteba ngamburunge bali rende
na ande bagantebi nga litongo mbiya lirekera togoteba litongo mochochi na barwaira ninga itongo nogaya nkaligi bakakibatia gacha kontebi nabo ikomete nabigete egotiao okay. Kama chikondo tanse ya tikwari kugwa olende kwakorete gasingia sana litukulie kana kona kogenda gochiabu singwituri no ne bitaseni bande mbali bagukuburinga ngakimogendete gento nanyore sengweta kuburinga Diana mbiyare maigao na retrosipi mashabiki na mangi bari gokono ena amabere ke kombonetere ndasiba mabere mbangete no egara noji eda etu ababere ngachararo lakini ndi bateba ngachia osilie mburu manyete buna konyeta iyo bono imbura gukwanira igoro ya mabere kagenda gatasini getiga kurukunya cheki ga center iga mugaka getaga tebire karenga chiduka isano mwateba ni jiji nende nganda nganyoranga na center gendete gukina sana kera na ikororo litwa rule sobo sultan ngoteba nga tiganyora ngono nyana emergency be kaso asigete setup getendonge sana kanyoranga na bagakaboka baikaranse tenandega na baligereti kanyora bonsi ipi ikirogo baligereri oyo ratoko bwate miaka emeke ni miaka 50 abagaka banki bari ko kwanerekera kwa batari abagaka bari ko na state of the nation nga kiesegendre bakubura ninga kimwarora paka bagara brief bagante byumanyete buno ikaranse ta umuralia kijana genda igakia tigerwe besega igagiko bagera abantu ego kianyole chingoma chintindi sana atigere tuchingoma chintindi ataibanto gara kwa iruju bese gara kwa iruju bese siasa tebyo manya nachi bage igine kinajagire kugundwa no ninche urase kwa iruju bese chigosaliri lieta usonyora abantu bagukurwa ni babwe nechi nyinge kwayo ya kwa iru nechi bese umwana siasa nayo kwa bwate chibese chiao bugulie timu yago ebe kia bangina buna lingore unga bekera inia bangina era inia ino basaja eya ino abasae eya ino muina na ndonye gokora na bana barungo baure na baruwate basoye yabo ubage gukora kurwigetie kia yogenda chibese lakini gogo chaka gutigera abantu gurumaga mukijane gitata nabo kiamnyoge tigo kobokondukairete nyagitari kare gitigarte ne chinko machintindi sana mungwana oyo muchietora ase chira kateba nga ninguru je mwegenete sai gatoko ajibeze monyonge kebati kerati gerubono ekorido maiga agasiro gusira ekorido maiga nyauma kamanya kobatengo mugaka no bajetenga matuka mange nara gatebirio manyerie tuyade umwacho muligeria semambia bono chetre chitaika isano maiga ichisa 12 sto kwariganiye murobelia soko bwakire ikenyi na ndeli tonyara kwa batogo chaka njenguru ku Innocent Onyango encho manchito muligeria ankoro kwa Diana ndemo na niko kwarigania somoro biri soko bwakire butambe tonyare togasanga na kumanyania kolinde Innocent ribori natakarero nkobori kwana gutara the longest distance kwanza gwatarire ngakire tinko inyora bujanga kyobwaro buburabe kolinde gentokero kinda inyore ngana atarire sana twagachire kolema mugondo sub county ende okorwa seito paka gwika mugondo gwachire chinsa ibere gwagwaswa mugondo ureme na ndo irane chinsa chini ibere gego ika Jumapili obugolie bituma goru seito nyane chiro bikoni onande ilikenyoro bikoni gusiringi 8 oire asegete center bikale koni gwari wateba nga serious chisiringi 12 bwetu egete ogenda na maguru chigari chigweta buchana ukoligerera linga kogenda tuli asete yogochi kwagenda mwachikumira gukira keroka natambe sana tari atambe bono nande bono 2 hours okwanira utali chi saibere choka kete kisi amini gusine bwate chi county ibere no maye tenga lirikale umuntu nguru arenge tigatotebe ari Nyamira Nyamira town oru na maguru Nyamira ogenda baka bumachoga na maguru machoge how long yeko ira chinsa irenga lineli tukoligi mananda goboka mambi oboka ebise bya maguru kwa bigure biri bya gatalira maguru bye bide bitonda kwamanya kuboka mambia lakini egendo kia rengororo twara linde ngwana ga gatokobora ningaki obukima bano is the most useless food mundo ndaga jago ndebi yaya obuboro buno butwaboretere twe egobwa rengo bobe umuntu agoboka mambi uri bugima bwobori ne chinsaga 11 sokire urasire uchire yana liyo gutuma umwana saa 12 isiko ngagenda bwo Yesu buri yatigara isiko ati abantu kondoma bari ko kitabali myakeli yakarira bayarenga igwa chira atambira magoro ngeroka kuru nyantaro baka keroka
Nyantaro mpaka Keroka West Mugirango ichi chiaringe chinse isatu gwatari those chinse ibere tindishwa lakini nakabwatiri tatari ndigane ng'ombe mpaka Keroka. Okay. Igomo muchiete na tatu mine chiro. Ni mokobete. Ubajumbuligeri dare gurenga. Dayano jiro oro yase bagusabusana. Mugago mito bagusabusana ine ng'ombe bako concentrate kaisana isatu mpaka chinse ikomire ibere. Ayanda yana na mange na iranire ore ndira mayantege nete. Wajumbuligeri libuda twagatebira boko jara kubago totomera SMS yago ase namba ito ya studio gere 0788666663 twiranire na ndo mwancho mulige nabo kwenda SSM ya WhatsApp na rototomera ujumbe nabo igo bali mugwa kesi imese mambia bono kuboli Diana ngaki getekero kabwo tebire achietera bagoro achikona ande mlirie chire yarenge metamayo yendali kera nando gonyara kabago totomera ujumbe yaona boko be kesi imi yago record clip ge second 30 asogate abanchenguru ku Innocent Onyango nde chinse mogete na ande ngoganeria abantu gete mambingi oto ke clip ekyokobeke asembeo nigo kiri clean enchira togate bakire kiya nelinga anamono konyoranga obegete asubura ubirubiya ora seru mweliere ikorekana buya na ande tubasa gotoka kore getanda tobe toka kobegete chianga bobe tokwana mangana mabase mambia bono mo director itakobeka asembeo na ndo nyara kabago kumanyekana ngayobere tebe se mure represent se mure ase mambia bono Diana. Manjito murigeria na boli no sentie long distance kose e distance yatalire entambe pit maitia enereri obomrana rukurukwa ngakibeti ni gatanya artificio so Mount Kenya egabidi arukuru chinse mo chiabo bagotebanga 50 kilometers kurwa West Pokot itimetu sura chichinsemo chia Nandi nakaba kakuikira nabaka Nairobi ago change fisi nchira ago sabo bukonyi nkeboli nga 50 kilometers Diana no 4 kilometers igongo kombreni ngana rusiro ko nchumuli liko igura bangirangiri mbali kuira gikabatare teba kilomita 50 wikira ase muchi Nairobi ine marathon ya chiete bana gutara bana gutara kurasa sembeli eno kurujise mochi ya musaraba bugakire biya mono agatebanga nigo musaraba town ere represented jiduka irenga chirabwe no kumusaraba amini eno kumakoli kurujise mechi ya musaraba chiduka irenga chirabwe mochi oyo town ya berana nyora jiduka ni satu Barnabas ke basaga tabakurwa doa Katari goika Ensoko TV Ensoko ne ya Diana na Innocent biya mono Barnabas ke baso amen pastor inengwana oselinga na pastor nyara kabaga kurwa semambia bono Colonel Mose omwana Brayo from Nyangena sigona Nico tuned omosoli bwege susu gata good morning Dennis Kirandi ko eke yo mosoli bwege sukuru chinse mochia na Kuru City Salams Club goika gachuba seito watching live biya mono omosoli bwege suna ndo iranira gatebanga kira Dennis eke mosoli bwege suna Ensoko TV Diana biya mono Mamake Ruth agateba good morning from Amabiria watching live pamoja hadi tamati mbuya mono Jessica Mura hoteven soko bwa kire kuruga iga pipeline mbuya mono Dolvin Mura arise and shine na itutu agotebira rise and shine Soko TV Diana na Innocent my pleasure you had a wonderful weekend akobolinga weekend ya umbi ya lengi kabisa happy new week mbuya mono na tote happy new week Dolvin na ndagoteba happy new brand day I am in until the end and be blessed abundantly for the great job you're doing biya mono na SSN wa Dolvin Mura sokoba asumurwe Rogers nyariki abatabwa kiribya Ensoko TV kurwa chinsemo ji Amsterdam Netherlands watching live na Kemi Phyllis Aiden nyariki Maya nyariki kirubo Pandel viso pando mongi na mocheche Lame kiobu banyarombe Anthony Ragol Kaka Junior Joshua Mbuya Trimba Kevason Bosire na ndeni ndo chega igagatebanga Kirandi Dennis Musyorio Ndima na Jones Ogeji Bingwa Nyamuri Mugadishu Jared Keburi Charles Momanyi Jones Bundi Amenya Barnabas Ratemori Tunda Green Richon Mayaka Toto Junior na mwate ya family yotoka chinsemo chirichia Vosamaro igena itambe obataganiri emambengia oyakurukunga Rogers Nyariki kuru chinsemo chirichia Amsterdam enseli ya Netherlands mwanchumulige Jared Orule Matuledi agateba gali chisemo cyanya chichi secondary school goika Kenyoro keliye kurunga Kenya boy agateba watching live Dolvin Morana ando irani agateba always tuned in in Ensoko TV I wish my parents my children my brother Dunia na Edunai na Dodi Philip Okero from Post Bank friends and all fans of Ensoko TV
to have a aggressive new week and a new day ahead. Mbia mono naye Dolvin Mora otwale mambiengia Enoch Mochere agotebe nsoko nyasa ngancheire na nde narolire litukolinde liya korwa chinsemo chirichia Isebania boda koganelie staff to koranere gasi nabo igo bali bagurunga Customs Kenya na Customs Tanzania agoteba asubuhi njema na awezi sahau babo mwabo kurunga badisheba kwambuka kuruchinsemo chirichia bimba agoteba ngatwara mambiengia na anamono munyaraka mogoso asomurobeli Eric Nyang'au agoteba good morning Innocent na Diana watching live bokiete buya ensoko neye mumbia mono Eric Nyang'au soko so asomurobeli asibali banyaraka bagoso na rapunguzire bali baringa sensemelia ya Facebook Diana tena rarigatia bali basoire ase namba itu studio tukuchiwa so asingarire mwamo manchito murigeria ndo chikira ndeni seki omusobe saute ba no arime yomorobiri na butambe nsoko neyemo na bigi namba yetu studio nero tuwikira sensemelia WhatsApp na bokunyara ko wake namba yao ya WhatsApp yani gose esimu yao gocha sense namba yetu ya WhatsApp tunyara tukusangaraye bana basike basokura doha Katari agote bano arime ye Soko TV na ndatebe Soko TV ne Modiana na Innocent Onyango karibu Soko TV na begondo chikera Dennis na ndeno ala sensemeyo manchito murigeria Charles Luanga mwalimu Charles Luanga otebano ali me yomorobiri kurwa chensemo chiria Nyamira kuri no manchito murigeria kingo genda asiringana lituli mwamu na bagwa kesimi yago totebinga ninkirigo kwanira na begona bokunyara ko gote yaso mtanda ito Facebook honyare ko gusangana into asina ite studio edo nyare ko gutsanga mu direct ita tutaya betiga tuchake koliro kali ngana lirabo ingana lirabo na nyorete aina ara mauni nasangereti korusi ingali go Brighton yani rigwokia litukulia chaka boronge na kolete ile kesi ekyo kiligereri ringana lirabo na kyoliroche igo ntio te bali ngana limwa abana bolira berira bwikegale liko motivate okay yato sawa karulinga no barira naro ino senti umari baguru the noise boy atabwa kire yakurunya Keiri marani Sambo village Diana tigato lingana li rabungora agenda gose limwa mu konte yato tebeli rabumbia okay aya mwanjito murigeria lingana lito no liregagu access kirini yao ligotebanga omuntu kubali nibo ya Selisango niga koerengereria niga kwerangereria abaibi omuntu ko bara enibo ya Selisango niga kwerangereria abaibi bajuboligereria ngachiko tugaji ndochiade katege batichiende inyama gachiko kureta maino jionsi babito ngidachete komorogeria se chindo orishwanti abwata maino kwa saina sen yabati akagokora maino jionsi pichindo chiade watabo goboto ko baredivo Selisango akwirangereria abaibi Diana era akwirangereria abaibi bweka mwachumuligereria omuntu ko bare nibo ya Selisango nigakwirangereria abaibi kera kwanyorere bonus yagachi balire barabu orore bagora banga kyogotebi we namba ito ye studio igere 0788666663 nabo kunyara kaba twakire simya sembambi yabono totebye oyo kubare nibo Selisango na era bano bwirangireria abayibi Diana batebanga no nabasani bono umanyenga litukeli bono turare toronge ogochinyora chimigero gende ujisikali abantu abanga karoko barabako ande nyumba y'obochano nabaranyore chinga kichinde batate chiko barairenga nayo amahine musikali yakayegwa ucha gukundolera ngao sana lakini njengegwe igongora ikanyomba narorire ya Messi chategwa ya Messi tigandara ibwata era nsoko bwakire kamati naona kamati nanda mabwo no ndana Innocent mbuyara bumbu yago watebina ki ekero gwachi yairwe nje botambe kana na chire bengi korusia chibesa chebiombe enale ko beke sikati sikati entambe na bekire sikati ne yanga gete umatengo uno yokwe yagia igase kanyobu na chibugato kagochio okay ningo ikanyomba na magota yo mugago mintonga asena agenda na chire buya na ena iranire buya role binto na letire okay amen musubati oyomo akabeke boss gitogo iko hotel ikoragera rende
akanyora gawete boss yetabugati enigo basa nangoire bajire na jiro ji bari bebengina na urakoira kina tankamanya na maene abantu bari baregesieri ari mbali bayayi gogo ikobe keamu akero gotaresa bari biya mono sana ngakie samba bagendrete esamba mbiere nama kuya kona gotonjia pole sana ngona ndo siriro yogose maukoro yo mana tigale to bono torachiko ni gochimambiende Ono lende goteni ntutororo roga gitiga tole merera ningo na gotayo mukunde kana osebe tigale mereria biya mono sana mukunde kana osebe mereria koigure kurwa asante sana njengo murukanga kamati ante wetinga nere representative yechi kamati go koigure ngagera go chibarabono kwamanya mulingana lya itorira bubono tiganda araigera boigo koigura tigakoryanchira natango muntu kubara nibo aseli sango niga akwirangiriria abaibi igo kera kwa enyorire bono yebalira abuli sango orenge yechikabo manya buno ko yikinyomba namba ito studio gere 078866 6663 nabo twakere semambia bono ototebinga lingana lituli mwa mungiri ko bali go segeta semambia bono oselingana lirabu ba tetwoteba ngo muntu ko bale nibo aseli sango bono bwirangiriria baibi nabo gototebinga ngakirire go chasole dayana go igure bono mungino tebire kera uchikuye chikiombe itukelio gagwetera nonyene kera gumire Kenya kera gumire Kenya gagukwaniriya lingambi yuriga yogenda gwasinywa kinga kire bano lero nyale babu mwingiga inege tabu gure tiboro tatageti Innocent no Nairobi kera banta bangi bagochemeremo ngonyororo monta address tibine bali mabori naro ligento bali ba saligetepi arori abantu bali bagwakana tugwakana chibese ne mpesa igento lero tugochago insist linga yando uligererie message ikwa enyorira abande bagatebanga na bora so oro kinga kina akane 50 onyoro uli kware koro kyoro lega balance lituke lirigima yana bwate Innocent okay era nsoko bwakire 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 ngoto kwa na nere nsoko bwakire menta chinguru bwakire bwakire biye giria gorira ke insake igo limenta ke igo abuno moiso yanera Barnabas ke basukuru do Qatar Barnabas ngakyo gendrete yande Innocent haya karibu totebi bono munchinde sekuru changi umenye tena ki ekero no nyugwa taka gukago taka nyabase yabasani nganjo umenye pe kiwe sangwa kanuncinga naiga ntugete chiombe ntugete chingoko na basani ba guma twaga tanga kayo muntu ndo chinabwa taka niko to ndango tora rora unyausiye tenoro chibuna abantu ba ndango tora mu kiragati ine siri ni linga pero gwate na bengi Innocent gano ne buno kolega sio so kongo te yoro muntu so gwa kanu mirengo ya ine siri nene sada wana na bere ko ni go yago ma yago batro taibanto muntu manye te familia yago na bana bao na maene igo bona kaniko kali bwataka kenayo manye te familia yago okay itanga ni karibu studio asante sana ngwa tukadea na kuyeka Diana akawa iga matpost na tutama kima Diana akili muamore meti lakini bona lino toro chekeroro no nya Diana na sa soge tengo sekalo ko vera kuyeko boa Diana njira diyo ko nyara kamenya ntayo kwigule kansa soke soke sana studio nere bana paske wasuro Qatar Innocent na Diana karibu Nsoko TV asante sana my brother mbiyamona asema mbiyabona kuruchese mechi ya Doha Qatar togendo mutimuko asante sana tetendo mutimuko to wasa uchibalira asa abantu bari okonyora bago kabesa magaro banku aborogeti bye ande bye naye kwa batebe tinga nimbwate chibese chekiombe chire kaboko
Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721 151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwancho mulire gwa Nsoko TV igeta sengi Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchiro bondo kwasi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto kenanya go koreta mangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili chini gongoro perpetual machini na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asigari nke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi. Manjito mulgiria nandene semo yene tawaswasi eusentune yene tawaswasa maya kutonyara to kumanyaria gendete kwenekiwa toja kibotambe kurwasi county to ya Kisii county Nyamiro manjito mulgiria astogo chakabene kurwa county ya Kisii asabor kuwa bekirabu keboliki naboigo bali aba scouts be skuli ya secondary ya St Vincent omwari measunike bungi abonchari
bakoragwa na John Omokena baigo muteneri bwa bare no bari mai county ya Kisii Eric Ntabo babete bagutarira abantu bari ababwato borema ase eskure ya mai county ya Kisii sababoliti abantu bugwancho kuya wesokia sobonge na kubwatu ko bokonyi gokia saboro kiwa bunabo manchito muriria turatigerega roboti rwabetero kwani gorwa no musakito. Hapa tulipo sasa ni Mesisita Orphanage. Mesisita Orphanage ni mahali ambapo watoto ambao wana wazazi wanakaa na wanafundishwa, wako na mwalimu wao, na wengi wa watoto hawa wana ulemavu wa kutosikia. Sasa wanafunzi wangu wa Omwari, kwa sababu ya upendo walio nao, wakaonelea kwamba kwa sababu mwezi huu ni wa upendo, Valentine is ahead of us, waje hapa ili waweze kutoa chochote walichonacho kidogo, waweze kushiriki na hao watoto ambao hawana wazazi, pamoja na mwalimu wao pia ambaye ana ulemavu wa masikio. Lero iga tuachire skuru ega ya Kisii Deaf Orphanage kutoka Mesisita. Asogo jakora abana bali bali ase orphanage ega osenke ega abana bali batabwati chinka chiabo. Igekora uno musike pitogango. Igo lero tuachire skuru ya St Vincent Omwari. Bairwete nga basangere kende ke karamu babwate getabu keli babwate no nyene snaki kende gyonse keliga ke bachire na kigaiga asingenje yobwanchani ngaigo ngakietorera ro mutinyo yoga uno chakire no mutinyi bwo bwanchani. Napigia mwalimu mkuu asanti kwa kualawa wanafunzi na walimu kuandamana kuja hapa kuonyesha mapenzi. Vile vitu vichache ambavyo hata mwalimu alifanya mchango wake, tuasema ya kwamba aendelea kuwa na moyo huo na wote wanafunzi ambao walijitolea. Tunaporudi shuleni ni vizuri tuseme ya kwamba tulifika salama na tukafanya haya mapenzi ambayo ni ya dhati sana. Kwa hivyo station yetu ya Ensoko nasema ya kwamba nanyi ni vizuri kuja kushika ili muonyeshe kwamba kuna shule fulani ambayo inaitwa Kisii Deaf ambayo inahitaji isaidiwe. Hawa watoto vile nimeangalia, isiwe mara yetu ya kwanza wanafunzi. Hiwe ni kitu ambacho tumekuja kuona ili tukirudi shuleni tuende tujipange vizuri ili kwamba maybe mura ambao ujao tena tuweze kuja hapa ili kuja kuonyesha mapenzi. Lende nkoboli abaminto mwensi bali muligeretie ngane yega osemotegerete toko batevinge ngakine yobwanchani nto inyorana nga bali abanchu baitu boka banyomba tigato inyore bali bachande gete bali chinkachi bali nabana ya orphanage bali chiskuru cyo barema yolende nkoboli nga chiserikali kyonsibere national government ne county governments monyare goika bana baange mutienyo yoiga singencho serikali ya Kisii County mwateba nga mabere nkoyewala bana benasari naiga na barabwa bali orphanage moba inyore ngamba bwene tugotarira mutienyo yoiga boroki bwanchani bwa igoro mono naende bakonywa alia sebakanetio bakonyi bwabo. So anaomba wale watu ambao wanaojiweza Mesisita wakuja hapa Mesisita ili waweze kusaidia watoto ndio waendelee kusoma. Mungu awabariki, asante. Ameshukuru sana Eric, amekushukuru Eric, ameshukuru principal kubwa sana, asante. Asante kwa kupenda wanafunzi. Ameshukuru sana. Wanchumulili toko genda busioni gotogoso ase ensemo ye bunge ya South Mugirango. Aso yukulige kiroge kikyo bunga senseme yo aselieta Dennis Songo igoranya tukabaga gusigeta abamenyi benseme yo banyara kwa bakwebwatani nebyumbe libanyara kwa bakonyoro bokonye kirabuganiri na niga yakwaneta ya chinsemo cyanyabigena. Nchankaro Dennis Makol Songo lere torega ase nyabigena boda sako tuwabaletera computer babere bakulika chirekodi cyabase bitabo batukamange tuwalete computer ilinde babeke chirekodi cyabo cyonse ase computer aliyeko baraisi store the data na go update chirekodi cyabo ego twagokire anabo togosaba nk'abantu bonsi basoye chi computer sako yani chi boda sako ekiagera interest yabo rate yabo nenke 1.5% umutienyi
terimu na Shylock kiri kigo charge 15 10 20%. Ogambi unatoleteire computer necheto be raise kugacha ebintu byekiombe ase biratoke bire safe ne bangane mbura yatu ikiagera ebitabu na begetabu kego tweru gesalia marikari ali kirime ego ikano nyene chinga kiemo member gocha etoke ngantu agachete buya etoke nga amarikari asarekire igo na akiro mugambi de nisinga mbia mono ande mbia mono asenge nje ko tolete computer yiga ya bantu baminto anchata so ikiombe keke atwage chakete kia bwadi challenge chinyinge kiombe kinkeri go chiande kiombe kinkorie gumuri chibesa lakini go ikaye kiombe gyatenanire na ande yasukiria abantu omonto bwato mochanda gocho imukieroni oiro mwane school monto imukirie roni ochakire biashara kurwa se kiombe keiga kiombe byaturusiria atambe na byatasomeirie abana gabana narote abantu baminto basoe kiombe ebyombe basororo ekiagera nande eke bugate faitenke nkerikoriana ni mono goiko yoso irororo asomi abana akori nera bogima bwa bagenderere ya tugusuka mutwe nigo mukonyi bo muraibe kiama gya Jubilee Fred Matiang'i amono muraibe kiama gya DCP Rigathi Gachagua bagendete ko mucie serikali sogotekerania maganio y'abananchi nigo bayakwanitaya asobekeranite ekanime kanisa ya mochinse mucyanya hururu na nigo basabira abananchi banyare bagochoro murayi urabakonye korenta moncholirio asumwa kogocha. Kwanza haya mambo ya kuajiliwa kwa walimu, hawa viongozi wako hapo wa kisiasa wanaelewa. Sasa imekuwa mambo ya aibu eti walimu wanaandikwa kutoka kwa ofisi ya rais. Ti ukiwa rafiki wa hiyo ofisi unaenda pale unapewa barua unaenda kualika walimu. When we left the government in late 2022, insurance cover ya polisi 5.3 billion. Tulikuwa tumepanga maneno mzuri, in 2 weeks or 3 weeks the tender they had been given to some insurance company. Mwende muangalie ni ya nani wakubwa. Sasa polisi wetu wanahangaika ukule nje eti outcover ya polisi ni 3,500. Nani atatibiwa na 3,500 outpatient? Sasa polisi wanalia huko, walimu wanalia huko. Huo ndio uongozi. Alafu sasa wanasema sisi hawa wa upinzani sisi hatuna akili. Wale wako na akili ndio hiyo akili kubwa. Sema ati sisi ni wajinga, ati hatuna akili. To some extent tunaelewa ni kwa nini anasema hivyo. Kwa sababu sisi tulijua aliua watoto Kiambaa kwa kanisa na akina mama, si ndio? Tulijua hakujua, si tulijua? Lakini akakuja na Biblia akasema ameokoka, tukamwamini. Ndio anasema hatuna akili. Akakuja akaambia sisi ate wheelbarrow inaweza fikisha sisi pale tunataka kwenda, tukakubali. Ndio anasema hatuna nini? Akili. Mwaka ujao kura ikihesabiwa ndio utajua sisi tuko na akili. Pembe nyingi sana za nchi, wazazi na jamii wanalia, wanasema watoto Ruto alituambia anatafutia watoto wetu kazi inaitwa majuu. We are seeing Kenyans being killed in the fight between Russia and Ukraine. William Ruto, you have not commented on this. Monchumurioli togotigana noroboti oruo egati yabarai bali bakubwatanirwa ne kiama kia ODM na bali batariko ba asesemelia yoko koboko serikali ya William Ruto itukuligoro nigo baikiranta sensemo ya Busia bakoragwa n'umurikyo munebwe kiamekyo Edwin Sifuna mugabana bwe county ya Siaya Moske James Orengo na Boigo omo senator Ososi na Monchumurigeli mubunge w'Embakasi Steve Babu Wino nigo banyatika bagwikira noro na korokenga ogutanchirana kwabo wikiamekyo kubwaterana na serikali yomuske Dr. William Ruto. Wale wafanye recording ipeleke kwa Ruto. Sasa kwa sababu mnasoma nataka munisikie. Your Excellency the President, the people of Busia have said that for you to have any discussions with the ODM, first you must pay for the people you killed. Number two, they are also saying
you can discuss with ODM. Tell them what you did with Mumias and Nzoia Sugar. Your Excellency, they are also saying a government that cannot take care of its most vulnerable people has no business being in office. Arambe! Arambe! Mimi nimetoka Kisii. Wakisii wanasema hivi, nita translate yendote by'abantu ba Busia balendo omwana oli okoro kusifuna balendo n'omwana okoro kwa babu o make sure bamurabu babere balendo obugambi bwa Kenya ODM. Mama yangu, my mother is 87. She told me to tell Sifuna and Babu, you two gentlemen, don't sell the party called ODM. God bless you. William Ruto! William Ruto! Otuoma! Otuoma! William Ruto! Mimi ningependa kuambia hivi. Sisi kama Linda Wananchi tumeamua lazima tutakomboa ODM. Mimi nilichaguliwa na chama cha ODM. Mimi ni kijana wa baba. Nyinyi mnakubali ODM iuzwe? Mwisho, mimi kama katibu mkuu wa chama nilikuwepo pale wakati ambapo tuliandikishana mkataba wa mambo 10 na chama cha UDA. Hiyo mkataba haikukuwa ya kuanzisha coalition na chama cha UDA, na inasema hivyo hapo ndani. Jambo la pili, hiyo mkataba iko na signature 2 peke yake. Ya kwanza ni ya Ruto, ya pili ni ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa kama wakili, we did not provide for any extension of that agreement. Na date ya mwisho ambayo ile kamati iliteuliwa inafaa itupe ripoti ya mwisho ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, chini ya siku 30 kutoka leo ambapo naongea. Kama mtu anaota ati ataenda kuandika extension ya hiyo mkataba, lazima aende Bondo aulize baba Raila Amolo Odinga ampe hiyo idhini ya kuextend hiyo mkataba. Kufikia sasa hakuna kitu ambayo wamefanya kwa hiyo mkataba, na wengine wanatuambia tuandike mkataba ingine na UDA. Kama hawezi heshimu mkataba ambaye baba Raila Amolo Odinga mwenyewe amesaini, mnafikiri ataheshimu ile Uhuru amesaini? Manjito murigeria tutigarita sensemo ya siasa boronigo muraibwense amochirie gatia barai baria babegete omorobirio gosekwirania merobirio yobomo bwazmio asatebire obomo bombo bwateti marorandonsi ODM tebwateranitwe. Niwaulize watu wa Nairobi, wakati mnachagua viongozi, mnachagua kwa sababu amefanya kazi ama kwa sababu ya sura? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama kabila ya mtu? Ni kazi ama dini ya mtu? Si ni kazi? Si kila mtu atachaguliwa na kazi amefanya? Si mimi nitakuja hapa na kazi yangu ya affordable housing, ya markets, ya barabara, ya kusafisha city? Si nyinyi mtaamua ama ni aje? Ndio mimi nawauliza wale wengine tunashindana na wao, pia na wao wajipange ama namna gani? Wajipange. Hii siasa tunaelewa bana. Sasa nimesikia ati wanataka kuanzisha azimio. Ile azimio tulinyorosha asubuhi na mapema. Sasa niwaulize, azimio bila ODM si ni kuzimia? Azimio bila ODM si ni kuzimia? Ni kweli ama si kweli? Tumekubaliana ya kwamba kama watu wa city ya Nairobi tumeunganisha viongozi wote. Leo tuko na MCAs wote, wabunge wote tumeungana, national government imeungana na county government. Tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuondoe siasa ya ukabila. Nairobi hii ni cosmopolitan city, mahali wa Kenya kutoka jamii zote wanaishi, na hiyo siasa ya kuunganisha Kenya inaanza hapa Nairobi. Vijana oye!
Sisi Mdosi, mambo mawili tu. Watu wa Nairobi tunakutambua kwa vile umetushikilia na umeshikilia vijana wetu. Vijana wale ambao hawana mboka tuwashughulikie. Umetuwekea vijana kwa climate works, kuna vijana wako kwa mijengo. Mdosi anaweza hawezi? Harambee! Harambee! Kwa rais tunasemaje? Hapa Embakasi pia wameamua tutembee pamoja vile tunatambua huko upande wa Lang'ata. Tutatembea na wewe na rais. Vijana wanakuomba ufanye empowerment times 2 this time. Wakuje State House tena wakutembelee. Jeshi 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 atutam. Asanteni sana, Mungu wabariki. Mwancho murigeli chini chinkwano muraibwensa kwanete keraumirane tena bamenyi bensemo ya pipeline asesemo ye bunge Embakasi South kulinde tutete kuiguchingwana kwanete ekerale ngese kelisia kigia ACK yasanyal tukaba kago sangana babwatani be kelisia ya ACK litukuligoro. Wanaopata mshahara shilingi 30,000 na kuja chini hawatalipa ushuru yeyote. Any citizen who earns 30,000 and below, ile ushuru wamekuwa wakilipa ya pay as you earn, sasa tutaondoa kama serikali because our economy is now stable. Number 2, tumesema wale wote wanaopata mshahara mpaka shilingi 50,000 pia tunawapunguzia ushuru by 5%. Kwa ujumla watu watakaopunguziwa hiyo ushuru ni Wakenya 2,000,000 watapunguziwa ushuru so that we can carry everybody along. Our city is changing and I want to assure the residents of this city. Kenya haiwezi kubadilika kama hatutabadilisha mji wa Nairobi. The city county of Nairobi. We will start changing Kenya from here. This is the capital city of Kenya. If we are going to move Kenya to the first world, Nairobi is going to lead. And that is why we are determined to change this city. The GDP of Nairobi is $28 billion. When Nairobi is left only to the formula in terms of resource sharing, it suffers. Because in that formula, Your Excellency, and I can explain to you, every month we get 1.7 billion. I have 19,000 staff. Mshahara peke yake ni 1.5. 200 iende kwa assembly. If you leave Nairobi only to that formula, we will just be glorified cashiers. The Urban Areas and Cities Act Section 6 says that there needs to be a special arrangement because it is also the seat of the national government. Nisipolipa stima hapa ya Kenya Power, it becomes a national security issue. So Nairobi is unique. What we are asking, because we started that process with you, is to conclude the framework where we sit with your PSAs, we sit with national government officials, ili pia nyinyi muongeze kwa hiyo budget. Wakati wa siasa ukifika, watu watafanya siasa. Juzi kulikuwa na by elections, tume ya uchaguzi ikapiga firingi, tukafanya uchaguzi na by elections in all the places, na matokeo inajulikana. Kwa hivyo ikiwa wakati wa kazi, tunafanya kazi. Ikifika wakati ya siasa, tutafanya. And I want to urge the people of Kenya, we cannot campaign from day one to the last. Wana Embakasi, mumejionea kuwa Nairobi tayari iko na sauti ya 2 term. Na ni 2 term kwa all levels. 2 term kwa rais wetu wa nchi, 2 term kwa Bwana Sakaja ambaye anawania governor, na 2 term kwa wajumbe wetu na wakilishi wodi. Mwancho muligereri chini chingwana cha baraibali balengamo no muraibwensa sense meyu ya ACK pipeline na nimono aswa kwanire tambangana mange kwegure Diana bagatebanga chingwana chia 2 term chiarorekanire bagatebanga muraibwense bono chinga kitoko lemiremo tokire nayo muligereri nabo bwate birengere bya otatebinga amagendero nagendere tekera endete gukorekana bakireta bana siasa usenali bagwake kono mono tokogenda bosio mameraniyo ye league ye division ya kabere
ye group korunga da nigo abwatirense na litko liegoro mwanchu murigeri nigo egosori yakorekanita sigeti kie school kia bamura ya itibo egotoka monyarero ebunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii ase abanyene orogongo oruo babu baracho FC banyartiko bakonyoro bubui ekera bagosoritine timu ya Sotiki T yokurwa ase ensemo ya Sotiki bakayeita chigolibere ase ya mwanchu murigeri oroboti orunigo rwa Rosigu na Finzet Monda tetoigunga ningi kiarenga senseme yu yigetie kyo kia mwenyerero litkuligoro ase gosori iyo yachaka chinsa isano nesa tochi abono mogoroba nigo chitimu ichi chonsi charo kigosisikani ogotindi kolende bunere butambe obubuyi bwagenda somonye norogongo bobaracho FC kagokwana nensoko TV mutu ya gosori iyo head coach Christopher Mwamba nigakwanire igoro ya gosori iyo ya lero abwasa egenire buna obubuyi obo nekeorokerere buna mbachi gokora buya ase chigosori chinde chire mutwe amupira lero olengo muya sana first half babunga Sotiki chigolibere lakini mupira second half ocho chako toengera baka banyore egoli bamanya gutusingira kabisa batakanya egoli ya kabere point chalero tuchinyore keta chinyore echo gotoa omoyo muya ege mutu kanyara busigaiga tokaleki tuchikoba kubatangana kera into hemu yetu abona iga into tukuchesa div 2 around the season mara kabere tukuchesa season ya maiga na tukanye kora tanda div 1 ine plan yetu asibobarachi FC komenta nayo nigatebire ekirenga kiabo nigo batagete gukorera asama merania manene ye Premier League aiga Kenya abwasa tebire buna mbariganite guchakoriga talent chinde kurwa chingaime uchakira bona toka ndrete hamasita nyakora into gako ko sachi talent abana bali nsimyaka 21 baka 16 iga abuna butokorigi bali babate talent ndero ko mo chesa chisaliyo komoira osana amade wakamona talent yo mwana otoka chora tomara tese club tomotreni elinera jakoba umukosali umuya omambi yokotoka tebaiga abana bali school abana bali bakora grade 9 bali bakora the form 4 bali sipakwana abagoje batucheni nabotoko beka chitibe tinjiroro na into baracha turabero tubakanye basoro lakini batugese umupira egati abana inchi bali basangire nensoko TV nigo babulie serikali ebege koligereria na gusira chikosali bunechi bunenjera ya moyo gukine chikosali asinse yeito mupira lero gore ngo mupira muyamono sana abana abo babade talent chinge isipokuwa tutabwata support in fact ni ntwe officials togwetoma twabeka chiringi komi egara twagara myanyonye na ref amanechi rainsman na basigari egara mupira imanya gwakwa ige timu in fact yago twara empowerment etwara na resources abana babwate talent yenene njenda atebye serikali yaito mono ase nyonyene county yaito ya Kisii mnabone getie kya green stadium itibo negetie kya sana getie kya rimetu kare sana otwara go sababe keini put batobekere nyone nyumba chabo chenu batobekere nyone chigori chichuma na inde banshwenge getie kya vero levelized ya egera abana baitu banyaraka baku chiesera na kumanya talent chabo go trase getie bune serikali mwako tebanga abana babe na chat talent no bagende ko bakolendwa abana bakebaji tono tuwale kusaba support kulwa sabantu agwa mpieria MCS pale na abantu bande gwero wisasi ikiagera abana ababairure batabwati kibesa nyono montara abuneke tabwati yakurwalerigwa twale gutaka babaikange na abana bande barenkana barubachiche babe trend era twale timu erenko egera tunacha abana baito tali sukuru yokeko nabo monta kwetya se talent yayo mupira ndi bwonse maminyoko anyale ko bagakogenda ale enda anyale ko bagakonyeka inere yemu yeito tokonya abana baitu bale isiko instead raja konywa maruba na maliogo igo bagochichaga iga kwanyora bakori egento gieke bege ire bakwenda barago barasate barara tuke anyubuke bagoboke no bubio bonke nje Vincent Monda na kwariganiria ya korwa itibo ebunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii Mwanchumurigeri tokorwa asigetie kikia mwenyerero na kuira na guikase county ya Nairobi na andene semo yechigoso litokurigeria se timu ya megorunga FC Premier itukolie goro mwanchumurigeri nere yanyartiko ba kogoso line timu egorunga bypass OFC na nigo banyartiko baba kurumakali yugutanya onsani yechigolia sigeti kelia kia Police Band Stadium mwanchumurigeri Daniel Suarez umwaga nigabwa toroboti urtiga torotegera senchira bwikirano. Eligi ya FKF County League menye county ya Nairobi niko yagenderera arit kuria rero aseminano obebe kugukara karibwa
na kurwa asegesero gya police band ensemo ya South B nigo ekrabu gya Premier FC gya bakabagekosoria ane krabu keria gya Bypass FC ase Bypass FC ibarenga bariganio bekeminane kyo negosori yarumakari gutunyonsania goli ende yonsi gwekede kanya 90 ase chiklabu chonsi bere charekana korengania chinguru negosori yekanwane emeganda yabatiotereria asebonsi barekana gotiotereria birabu byabo onomoyo oyomo Kukwana mega yachideke 90 kuru segasere kyo omo captain ebwe club ekyo ogya FC Premier Owich Brian nigo abe katene niningo e club ke gya Siria mabaga manga yokonyonse chigoli kurende oyene kyabuna nigo bago chikokora Montreal isaine eli kwene kyanga chigosori chonse chikobwa tanko bunya barekobwa nagotira agoikase league ya regionals. My name is Brian. I play for FC Premier. I'm a player coach. I play and I coach at the same time. My today's game, to be honest, luck wasn't on our side per se. As much as we drew, I feel like we were supposed to win. We've had like 7 clear chances that we've thrown away. So I take blame on that as the coach and also a player, and I will improve on it. My fans, they should know that this game is a matter of life and death in this team. We are very well preparing for all these matches. So we try our best, and I promise the best for our fans. My expectation this season, we play in counties. I have high chances. We have high chances of being promoted to regionals league. So my expectations is nothing less than promotion. Ase ensemo yaye omogosoria abwe club ekyo Eugene nigarekana kokera kuruma kali nanye nigo atebaringa nigo barawuchiko bekomokia elyo konyarubo buye chigosori chikobwatia Samarita ngoro ku Eugene okeo omogosori team ya FC Premier twakore game yeito yere draw ya 0-0 twabwate chance chinyinge lakini tochibegeti lakini twagokira se draw ya away one expectation cheto toganiti chiwin chinyinge gochimotu nende tutangane league ye tobuke next level. Kukwana negeteseni igien Soko TV kurwensemeyo omokocha we club gya Bypass FC nigaene kyabuna iganga yabono gukora libaga ali akatato litangani gose lya kabere wekomwe bwisoni yeyiga ekero abe katene nibuna nigara chie gukwana nabagosori baye eli momento mokia chigosori chikobwatia Samarita ngoro ku Dominic Gwaro nje coach timu ya Bypass FC Nairobi gaiga no Torebes South B toko chesa league ya County League Nairobi ronto abote mopira na timu ya FC Premier ya timu na bangete bia wachezire game away basokire bachirane point yemo una into the host team ne to mopira mbio cheso kurende bono ntotumie ti chances cheto bia kiagara na kiaga ya tokosi to anyo red rayo expectation yeta season ye to torre to advance to the next level torre gosento kore top 1 2 3 bado ndo bwata matumaini ndore bobe kiagara no tore number 7 chigemu bono kurbono no to win chigemu to arobo bwes chigemu cheto at the end of the day kire season yako na konya to akore to achieve our objective. Yeah. Mega yokuruma kali gutonyonsanie golinde yonsi kurwega sereke gya Police Band Stadium gatiye timu ya Bypass FC amoneri FC Premier bono nigaba gosori amonemo kocha gwe timu FC Premier besokiri na batebenge ganga yao no chikobwa chikose cyabo cyategere season yeye iligotira go League Regionals. Ingoripo tereke teseni igien Soko TV kurwega soba takati mu cho Nairobi iretera nanche kuru kwa Daniel Omwaga Wancho muligereri no rwatirwa Daniel Omwaga na kwigura gatote bigoro yekiminane kiya korekanete litukurigoro tokogenda busina tutigata sense moye chigosalia baswati bege wa Starlets osimasosa Starlets ni goli tukurigoro na barabu banyala tukaba bakogosoli na kurwa makali egolia ya Masaya mone kirabu ya Flama City Starlets egekurukuru ase county ya Nakuru ne agosoli nigo ya gosoligwe segeti kya nyama ya nigo ya rengeye kirengo kilikurunga division 1 ya FKF mwancho muligereri roboti urutonyora senchira yobikirano Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Kwa jina naitwa Utachi Ondieki, mkufunzi mkuu timu ya Masusa Starlets. Leo tumekuwa na mechi against Flam City ya Nakuru. Timu imekuwa poa, tumecheza game 90, nimekuwa na chances 3, nika convert moja. Tumejaribu, nimepoteza penalty, venye nilikuwa nimeahidi fans. Hii mechi ilikuwa nishinde, lakini nimejikosea kidogo kwa sababu wasichana wangu ni wachanga sana. Hawajajua kuconvert hizo chances na kutumia opportunities. Wamepata opportunities, tumepata penalty 2, tumeconvert moja imekataa. Lakini tunazidi kuhakikishia fans wetu ya kwamba wazidi kutuamini kwa sababu pia sisi tunazidi. Hiyo process, unajua, hii football ni process. Lazima hizo parts zote zikuje pamoja ndipo tupate ushindi. Game ya next Aero Starlets tuna expect win na tunaamini Mola atatupa ushindi. Nitagor Kugel, captain wa timu ya Masco. Pero tuachesire game ya timu twabwate yaringiraisi lakini twarure draw. Twaganiti ushine but twatemire. Congratulate timu yane. To beke bidima no. Astorochi na Mwanchu muligiro ligo ikirabu twikiro mweli wa mayase mambia bono ndoche neta ikemetigarite chibe nsemo ya bono mambia Diana igwete semo ichiko solibinere makari Masosa igule the Starlets eyungusiere yasoleti sana ni club iguru nga Flam City kwa role captain egosoli eri yawo akalete skuru ne liwantete kuragira Diana ndemo bura agarego ndenga gakorete gasio kuragira nemono totembia mono sana ibine talent gosebiego bya bana baitu bakunyara kwa bakorokia sense meli chigosoli na nemono mwanchu muligiriri buna kwegure na manga korekanite weekend ye gati yabo stake 53 kera mupiro le kogosoli gwe gati timu ya Manchester City na Liverpool kwenye Liverpool ya nyonsiri golia ya mogwetera somo gosoli Sabos la nyonsti free kick tuna mashabiki yase no tugachaka buguli ya matawi tugatebanga bone ligi ya biri yitu lakini ende ntwa maitenga mbabu atomurobelio mwao gabati twakanyonsti goli bera seya mo Man City gobone tigariti point sano nemo nigendete koya nase kiongotira gi timu ya Arsenal kurumage go Mwanchu muligiriri Manchester United mbante bimba tangaze ko be timu enene nigo baite timu ya Tottenham chigoli bere aselige na liesagero ne timu emure bosio ase ligi ya Bongereza. Arsenal nere kanyara ko bage ko yite timu ya Sunderland chigoli 3 Chelsea na barumba akoli bya sana bana yuko gotebya ya base chigosoti kanyara ko baho kuligereri kwara lende ngakere Mwanchu muligiriri bali banchete kuligereri ya sensemeli chigosoli ocha bali bante babo Colton Oto musolibwege susukuru mwisonde gagotebanga Manchester United ne ligi ekoira musolibwege sulende twaye atokire kulende noroche ngore igorali nasino point ni sana na emere busio ikendi gati amini ikegati torore nandike minano kirabege kogosoli guntete togenda so mutimo kumu tokwira na taso asense mweji gazeti kulende tete goragotiga netengo ya sifuna babu gatese meli ya ya Busia babu wino na kwante magana Mwatebetenga tali mwatebeta actually ebatebetenga tubwate Linda Wananchi na Linda Ground. Linda Wananchi, Linda Grounds. Linda Wananchi ya nyolire ababwatani bakuruko rwa sensemo yo moske Fred Matiang'i. Ikora usekuligeli yo mugaba amini mo senator bwe county ya Kisii. Moske Richard Onyonga no arengeli tukuligoro mu bunge o Kitutu Church South. Anthony Kebagende na banke go Mwanchu muligeli tigatogenda mutimo ko tokoira na taso asense mweji gazeti aigane Soko TV lituko twagatebera rili ya Jumatatu go se tichirimo tochibosio tokale mirimo wapi wakienda kuchukua pesa wazee wako wapi? Hii ODM ni ODM Limited. Hii saizi ni kampuni ambayo wameamua watengeneze pesa. 2007 ODM ilishinda uchaguzi ya urais. Ilishinda haikushinda? 2013 ODM ilishinda haikushinda? 2017 ODM ilishinda haikushinda? 2022 ODM ilishinda haikushinda? Kisha saa hizi tunaambiwa ODM haiwezi pata rais, hawataki. Tunaambiwa ODM haitaki deputy president. Wanatazama tu
wale wadozi wazidi kukula kule juu. Mtakubali Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi amarire nigagendrete gutose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumani wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Nensoko TV uboroso bw'umugusi obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburyo gukora chingatare icyobutindo obulimira bwisiro yobunda bwense kurenge tali nchirende nsura krobolimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igrio bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomuro bere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell machine asomuro bere boboremi nobotugi ime Nensoko TV oboroso bw'umugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Badili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja.
shauri zangwe ngaroromo ijana umotu bataya mabwari Muligeri bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kila litukulie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire emirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria Bakalia omoto yakabwatwa ole bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchuwenyorera spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigo koros tule speaker chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikalisha nemega tuline sabyo okole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse magega ya television ya Ensoko wikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia wokwenyolia ogokwa gose okubonchurelia bono nabokonyolibaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoli kuri liyake busani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchurelia 0788666662 Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi Ibere maiga yense ya mwembambi ya bono na namono asto kwaliganio nyarako bagogo swasumuro bilito ilito nyarako batukuligerelie aliale sechi gazeti litangani ntete ko kwalibaga uraba ko kumanya bali ase panel keranga teba bali panel Diana erengo maita na ngoro age bakire wakire bia wambo chenga bwakire buli litukoli alero bukete se umaete kenteki ya Kenya garo ntubwate freedom kwani umuntu utakite
wakire musindo bonyango wakire wiya bwana Ochweya Buyole mbuyande agiogenderete bona ikiro muchio yo na ndo chingazeti hapo okay bali kile kabisa who cares okay mwacho muligeli yetangwata bagyo anjwa yanguruko una watewa kora malieta gani jwa ya itemba okay mungwana muswati naro gukwanete by the itali mungwana muswati naro gukwanete kana cheta matanga Sobo Sultan agante binkwa ni Diana na mukwania agante byukwa ni mugakuri umwenene pindu mwenene pindu mwenene lakini ako eteli toko kandete romaete abakenya nto bamaete byasa omuntu gakoreta salamu lakini egento kelia etwe okebisa gochuma gagaiga Wakane te toliko liku nene. Wakane te toliko liku nene. Wakane te muliko liku nene. Nore shwana te tuno montorio mwene nuko seiga misi interprete sa utoma maitino mwene. Amashapikia itando nsi asebale n'abantu batwanjete ba utumia liete elio bwenenu lakini reno ko bata utete gwechengere lieta bono mambi nabo gukwana abalende chweya kero ko igule igono ganiria monchoreri chweya tianga tebiga egende turari gereti iko bagwanchete enchiriri yani bagoteba ubwete dimina yawo yugo ugoteba who cares unagwateba who cares bwacho buligere twakwariga ritaso asesemo ye gazeti igorende nabo muigwete tukomurka intuka iga AI achete gusinga nyora lietali ya korangerigwa gazeti mbwata soko boko kwanese mambia bano ne gazeti ya The Standard na mono noroche pechentanga ninge kali gukwanere batebanga bono ne chinga kicho koruterwe ndoano abakoruterwe mwencho mulingo wataitole mbara byaba page yo mwelio nero gukwanirere igoro ye timu y'abasubati na neregendete bakolia sekiminano gienkoyo manjito muligiria soko boko kwane mbwate gazeti yote babuna chweya tebanga who cares tokumetie nere manjito muligiria se gazeti ya The Nation inchigote babuna bakenya bono bagoteba ngati bakumeti kibese jina chitumeke buna chigotumeka nawe gase gazeti yo mweryo ni chigosori manjito muligiria inchigote babuna Morocco ikare kogosori. Okay, Diana ngotebiare na ndo mwanchu muligeli tigaturarigereri naralialiale se gazeti chonsi pie chichinene kuchakire gazeti ya The Daily Nation espakaro tabanga ningo okumereti gosengi keliba kumereti gosengi kelibe chandre tikento nkeo bagwe chandera ngaiga nindoche bagateba chigazeti egosese gazeti ya The Daily Nation babegete chikopi chigazeti chinyinge chianyare ko bachikuli kwegento bako kwanera igoro yobo kurumye mwancho muligereri ngakensegende tegosiri uboroso bwaye wetera asobo kwanyibwe nibo yaba Kenya na namono bakare gatebanga onde teyo gwe chandirete bakenya nigo barorekanire baikire chinga kichinde bataliko na kubolia mange eko yarabero rere bituko bikibatarara chwe bare jitume ji commission chinyinge chiachire tobinte bingero senti twakore kiregento twakolire kiregento bachire kotini togoika kotini binambiri kogenda busebusi wibigambiro one gazeti ya The Daily Nation yakabolinga who cares toko ndase gazeti ya The Standard batebanga bon ne chinga kichuko ruterwe ndoano mwanchu muligerali aiga mbabegete ndo chumura ibwense bicha yaye na namono bakamago beko murubili nyota kote binde ngigo kwanerwa bwa toko chase page amini gazeti yende ya The People Daily goteberenga ningo bono konyara kwa baga konyoro boita kurwa siasa ile batebekana intu na barabuo the political contest mwancho muligele so waratanga siasa ile gotebanga intu na barabungo konyara kwa baga konyora yaiga nindoche mungwano yo mo oboete buye obegeto munovule sani no mo Kenya na kali gosetirati anda tebanga no mungwano kawaida na kala SSML ya kabere ubuguritie sani uligere tuchia SMS ya na bugwe somere gazeti ya The People Daily unyara ko bagokora oyo mubekirwe mesa kirugo bekirwe ikaransire gagendete kuyariga ni kuragira gazeti ya The Star ukwanerere nga hustle economy mwanchu muri bataba asibali bago churuchumba gose bali bayise niko bono banyagendete konyora umuchando monene mwanchu muri bagateba nga uchumi yense ya Kenya nigegendete gutwara umuchando ekera ene ngeli gose meshara yaba Kenya bange egendete kogenda sekerengo geinse gwetera chibango na byando mwanchu muri ya mange ase gazeti ya Taifa Leo bagateba nga waasi wa ODM wafyatuka
na ndo mwanchu mulili bali bakoba bakororeka kurwa sekiama kia ODM kwamiriria biri bigokorekana baro nigo baroreka mwanchu mulili konyara kwa bakoira enchere engao yoburuso asili tukulie goro twaroche bakoreto musangerekana sensemo ya Busia ningo konyara kwa bakoire semeye nilibolirinde mwanchu mulili ole somere na kumanya kurwa ase gazeti ya Taifa Leo. Business Daily ngotebe kalenga nkieko era Kenya banyartuka bagwanka koina na egende kunga carbon credits gochia se company ya Coco ne company konye ekonyara kwa koina na Kenya bakora mabuta kuru oroba nyara kwa bako etumika soko koru burugi na okara ndagire ndeyo na mirobeli ndeyo sia liali koyo korosi ndagira company yo mwanchu muligeli boni gate ya sense ya Kenya nigo yasige tu Bakenya batigaire bale na maliko akoko buyo biri bikonya bya Coco bakanda boya carbon credits tiri maete bale batabanga bono bale ko konya inchiririo go conserve go sikolenda mazingira alafu na ndo ligereri the direct and indirect employment korra tole konye shops jire Nairobi ga ne bwate attendant monyene ngwaka na rent ya shop yeyu abantu mbaro yani rende chigas na chiro company ya chire na ro ne chigas Mwananchi ni gazeti kurwa sense ya Tanzania bakala batabanga no muchandonda warorekanira sense ya Tanzania kera chipigipigi chiachire ne chipigipigi bakale go kwanera chiri chigotumeka chinguru chomole batanga janga jipya la pikipiki na bajaji zinazotumia umeme abogwe somero mwanchu mulili manyenga ningi kera sense ya Tanzania bono cheuro kirororo se ngikilikiabe aze gazeti ya Daily Monitor Museveni Suluhu hold strategic talks bakala batabanga muraibwense ya Buganda omuske Yoweri Kaguta Museveni na umuraibwense ya Tanzania Mama Suluhu nigo bono banyara kwa bakumirana na gutwara chinkwana cyokoranga akibako nyara kwa bakogenda lichinse chiawe ibere nakoranga magendera chiri bosi mwancho muligeli naro ale sichigazeti chirichine nagotenga tukurali chi headline gose amangana alia ale sichigazeti ya matangani to chaka ni gazeti ya The Standard unanaye bekira soko bako kwa no mwancho muli batabanga ne chinga kibono chukuruterwe ndao endoano bagateba nige ensegendrete kubara no mwaka bw'ikiri ubere 2025 nigo olebosio obacholi bonekera bonya bole ange kuchikobo kwaliga nigo muraibwense ororekane tasama tuka mange gosie kekebeti giense na namono ase myaka 3 akarorekana go chake mirobeli emiya eyu asa bange bagoteba nigo yarorekane te ko uraba Kenya bonyamasi bwakiri kubaganyara kwa bakwenyarokera lituko ugo kini gwa kwebango na boigo ugo itwa kwe biasara mwanchu muligereri na kilibagatebanga obutaka buganyara kwa bakomente kana nakira abande batabuga tiemere sense ya Kenya niko bono muraibwense aoncholeire na ase chingwana chia bwango iga mwanchu muligereri ni garorekanire kurwa echira chinya asakali gotebanga bono ni gachiko baga kurusia ebango era sekerango kigoro na boigo mwanchu muligereri kilia kwa baga kwana igoro yo murobeli onyota gaya nindo chibagatebanga chinga kie chimo muraibwense ni gaga netie abakenya banyare kwa bakwena na gosiba kwerwa wikiranu libanyara kwa bakorekana nga banyara kwa bakwaga chense yabo kulende kerare goteba igo ebigeli ebingi biganyara kwa bigo iteru na bande bakanyara kwa bakonyora kiliote bugwako kodene ukonyara kwa bako ruwa ebango yekerenge kene mwanchu muligereri gaiga nindoche egati yamangana kwanire no mu professor yomo asilieta Samuel Nyandemo ole ase university ya Nairobi na ande nigale amba kuligereria sense melia yamangana uchumi gawateba yo no murobeli bwo gukora chi campaign libanyara kwa bakuligereria bali baroro na kwasie kamaiso ekera bagoteba ngabone ekera bagachiko bakuligereria abakenya bange libanyara kwa bakurusirwa mosigo ase chi payslip chiabo kulende niga bange batigiru bale no botakobana no mwanchu muligereri nande niga gotebanga ama enchire yemo no kuligereri nga kibange konyara kwa bakurusigu na korosirichi kotali gukwana tu ekara chinga kichekire chiri chiage siasa na mugwe somera Innocent Musumbi nigale nere mkwano yomo okwana mangana siasa gosogo changanwa siasa na namono kuligereria mangana uchumi ni yote banga na mange atakeire kobaga korekana ekera tuchi kobatoka no mwaka bw'ikiri 2022 na ande yote banga na kirabu na mwana siasa onde bwensi murai niga bwenete kuligia enchirende yo korobya kulende niga korekana utakobakonya bakenya na namono anyal kobaga koira ni bali bamubwate tokoboko igani ndoche umusubati yo mugurunga Ruth Kinyanjui nera niga kuligereria mangana uchumi niga karegotebanga but if the formal sector is going to be considered
where do we draw the line in the informal sector ekaragara gotebanga bali bali asechi semo chiri chimanyekanite gosechi sector eliye manyekanite buna chi serikali na chiri chinde ngakichigo nyara kwa bachiko nyora chiro chio enchira chio chiko bachiko konyu kulenda ko bolinga bali beli gete na bali babugate emiremo yabanga bachiko bakogenda bosi mwancho muligereri ngagotebanga elibo lirinda boletiga iganga ngakio chiko bagekororeka asi bali bakonyora umushara olinse yechiribwe 30 asense melia ye sector ya kibinafsi na mabuli ya mangaroro mwanchu muligiri mugano ingo yubwatinda sepeji ya kabere ne ya gatatu elinyara kwa bango komanyi asenchire wekeno kolende gandara dayana libaganera rakwana Manchito muligiri ngo koleta se gazeti ya The Nation nikongo nago tebyanga bru mtucho ya tebanga who cares mtukumeti bono niga bakenya bangi bagotebanga tiba kumeriti egati yobokurume bagendete konekiwe mensi ya Kenya weterano nyenasi kibango kiria babekiro Manchito muligiri ya se gazeti ya The Nation yase umugano mutangani umugano ro monene muna nakikagotebya nigo bwatekera egazeti yabereke okwanera obukurumi imensi ya Kenya nabego kibango kiria abakenya babire bakurwa gazeti yo Manchito muligiri ya nonganchire ndara kwanire gati emegano nibagukwanira euskanite nobo kurumi osebwateraniro nobo kurumi ego bagukwanira igoro y'ekibironi 10 ekikibete kigosira sensemo yasha bagukwanira igoro y'eskuru morobiro CBA huna kibese cyabire kigotumika bagukwanira Manchito muligiri igoro yensemeri yabalimi bechaye asabagotebanga abalimi bechaye mbanyarete bagosiria chimilioni 15 nemo bayigongo kwanira baligoro chinyumba cyamaguliense kubwatuka kwa mabaga kubwatuka kwemiremo go cya sabali ba TSC ibona bagotebanga nigo amabaga yo abange ale nabana siasa bono nane nabo bakubwatuka amabaga yo Manchito muligeria aigage go kwanira kire gazeti twabere togosanga naye eyo go kwanira bokurumi buno mugano mutangani gaigana bukunyara go kwerarire mugano eyo ekyakirete kuro mwaka 2023 wikiramo nigo Manchito muligeria asega seti ya The Nation nigo bagukwanira igoro ye county ya Vihiga ase omugavana we county eyo abeteka gutumia 5 milioni ase housewarming twanyarete togosanga naye nabigo omugavana yo Obungoma akabaka gutumia chimilioni 3.5 nemo asokogoro motori we Christmas yo Manchito muligeria ninchikotebye gusega bwatugeto moto igo cyakere nyomba ekanyoro moto yo guseno moto yo morenge nabigo ndo chikaga chimilioni 10 nchibete chigotumeka bobe ase account ya Embu okora siasa Manchito muligeria negati ali bagukwanira abereka gukwanirwa matuko makega ekero aba senator bali kukuba walingolia abagavana kurwa county egango kwanira ligoro yo muraibense ya Kenya gotebabuna obukurumi nigo bogokorekana mono asense media ya parliament Manchito muligeria bunge asatebetenga ababunga bange nigo bagusikane tegose nigo bwatiranete nobukurumi asiba gusaba kibese kurwa egati abarai nabigo abananchi Manchito muligeria nomugano gukwanira igoro boigo yekibese cya ense ya Kenya yabereke gotukutana boigo yabereke gotumeka asiba gotebanga omwaka 2021 mutinyo kabere muraibwense orenge chinka kicho Uhuru Muigai Kenyatta nigatebete buna ense ya Kenya kira litkongo tugutere chibirioni ibere achichiko bachigo tumeka bobo Manchito muligeria nabo kunyara ko gwesomero mugano yo abego gaigango kwanira bare buna chibese cyabere chigo tumeka no mugano mugare holega se gazeti ya The Nation page ya kabene page ya gatatu kuri no nganchirinda gotebya se chibese cyabere chigo tumekwa bobe asiba gotebanga 87 billion kera financial yo Manchito muligeria mwaka 2020-2024 nchiabete chigo tumeka sinchirerembe abego bagotebanga asense moya mabuta ali akurwa chinse chesko chibesenjire cyatumegete bobe chire chibirioni 15 na ibere na buna nagotebiria somoro biryosha chibirioni 10 nchisirete abega sense meriyo boyo abatebanga chibirioni 10 na chiro cyoncha nyate kigosira abego asoko bwato kachironi go chia saba sae kurwa saving ya World Bank ekabake go siria chibirioni kianda na nugutaibere asabego bagukwanira igoro ye kiombe kiria gya DCI na ODPP ESCC Manchito muligeria bega bagotebanga nigo babwate
nigo mtibabu atinguro ekera bagukoro bunengi bwabona neti bariko bakora century rierengia negati yale bagukwanira igoro yo botumiki bwekibese bo bena bari bagukoro bunengi una bakunyara bago bakora kuri no manjito murigera mutaite mbwato ko mugano yo kucia soyo minto chwea aratoerera nga mbara byabo batari gukumeri abantu batari gukumeri n'abakenya Diana na Innocent naende keroro chenga seti go chane headline yenga who cares question marks bamanyire kuruta chinga seti chinyinge sana agabu ngaite chinyinge ne chia last year gocha ne scandal no boibi no bongainereri kero kuligereri buya ngo kumiore go se country ebinto ngokorekana bino biri bwenerete gokorekana gekogera omugabano no bungoma wateba mugabana bwi county ya Vihiga ereni gatumiete 5 million housewarming tokoye gasi nando to ibere because obuno boibi according to the public accounts committee in parliament nando rusi 5 million kurwase ekeganja kyabana inji oire mochiko yagokia housewarming kende nkeyo gabo chinechi basa chigorete binyuwa chikagora chindagera abantu bachiko koreki bachikwa enyomba bono Innocent housewarming nenyomba konya agachire 3.6 rende bagatanga nenyomba liri bono ogoso rende litangani housewarming mogole binyuwa mogole chindagera mochigotenga oranyoe nabana inchi arendete abarende it doesn't matter lakini Diana tigatuligere priorities abana mbarenga kuru account yeyu baetete batarajo in secondary school because bible mbali kwenyara gwakana mwana konyara arangiri alliance areka kulema umwana arangiri mangu areka kulema lakini the budget committee ya Vihiga County gosea na hata counties chicheito cha Kenya chia baetia rusi milioni irenga isano tochukua goki okay kurwa bunki toka nyeterende naende gakyo nyetali ugo 3.6 renda omago cha 2.6 million 3.6 million as a Christmas Christmas tree Christmas tree ndiye Christmas caring 2050 priority ya January abana na bakwende school teyo ukunogo cia kasi akeli kweni butalo na kukubago kwanera lakini kera tokoligere bona iga tigatura amini committee ligendete kuligere kunengia ba gabana aba akibago tumeka chibese tuarabuga ngo igo mugabana bwe county ya Tharaka Nithi Muthumi Njuki ogoika senate na ndoko bora kurworo committee ye recommendations ichendete okora inchire chiriboti chigosoka gocha saba na inji are they doing their job no ligerete bwenerete nchikwanira tumatiko senenga set ya the standard asenaro kanyo tali standard daily nation naro bono mambi asenaro omonogeri bwe punge enene musike Moses Masika Wetangula akobate binga daily nation chi parliament committee chi committee to pwatene chinyinge kuru totebe committee finance committee roads committee gocha wenarete kuligere ribo kurumyogo koma akonyore committee eyu nero nainde egosabe bribe kero chigafana chigo chichi kero executive bago tumu executive na botra tebe aba waziri waziri kero ba permanent secretary parliament kwetangura tabanga onyorire kwerende chiropoti as office yae nga committee elie bwenerete kolingoria na kuboria wae mwarenge gutumia chibese chiga aso kwegokia libagali school fees gose amangana health noroche ntwaroche moisondo buna kanza ege chande taba Kenya kwanyorange committee inere gosaba na kickback osama kickback gose amake na ndo nyoreiga the role of parliament no oversight okay executive
Mwanchu muligereri ese gazeti ya The Standard muna nagotembuga nule ngoma neno rono gukwanira iguru y'umurayibwense na nemono serikali ya yabuna yanyalite kabage goswasi chi payslip cy'aba Kenya nabono umurayibwense asaro rekanira asebuga ngo iga konyara kabaga wesokia nagotebanga ngo cyari kabaga kurusi kibango nago cyakyo murubiri nyota oibabegitega iga ase egazeti bakwairera mangana mange guligereri bale uchumi nagotebanga ngo ikiraboni go mwanchu muligereri amba Kenya 30 ase sano semia nigo bono mwanchu muligereri bataba bakonyora umushara oitanetie kerengo gikiribu kimisano isato igo bagare goteba mwanchu muligereri abana bwo bakenya chi payslip cyabo kikurigereri gungana kiro kinga kiciyabere kigokori abo igo mwanchu muliringo kwana bale igoro y'umurayibwense bunanya tukaba bakonyora malieta ekeranya tukabaga gukinia kibango nindiyo chega iga malieta ali bagoteba ga igati yabo ninga kiya mekere bango ya chete igora abakenya bakanyara kwa bakumurangilia zakayo asibakonyara kwa bakumubweta nilieta lirase bibiri mwanchu muligereri nabo konyara kwa bagwesomera nabo igo mwanchu muligereri nabo konyara kwa bagokoranga ngaki ekeranya tukabaga gukora chi campaign cyo kuri yo mwaka bw'ikiri 2022 kerari kuri kirogo kikilia nyari tukabaga kwanera no baiga bakoerera mange akabaga kwanera nabo igo sepeji agatatu gukwana bale batebanga nigo bonigo murayibwense anyari ko bagakuruta ensemensi nini sana gochia senyancha ibwata ngana mange gochia saba Kenya sibali bakonyara kwa bako kora obotati na kuligero y'umurayibwense igoro y'amachika yebango na namono gaiga nindo chibabegeto mu waziri uri otenete kegancha ya serikali Moske John Mbadi igo asibakonyara kwa bago kwanera nagotebanga nigo bono chi payslip cy'aba Kenya kitalikogokya chweya aiga ejige kwanera igoro y'umurayibwense itangani bate abagare arorekanete ko bumuntu mungiti agasieka kebeti kiaye myaka 3 akarorekana kubasuguma bakenya gwikenke oiranire bono iga obatebiri na abairo mweso bwebango na ndamane amaene na bono iga nabikire mirobiri yo kuire bichumi asuburo maite ela sintitiga to kombe ngani yokurua ebange yokuru kwa pay as you earn with other countries ndate ngo chi countries atugosenye country koruku Denmark pay as you earn 60 Bulaya 60%. Country koruku Sweden pay as you earn 53%. A country koruku Finland asemanda gale kuira abana bachigoso 53%. Australia yo mwelio ni kisambo nale kuru ebango ya bere 53%. Kwa mana gocha Kenya kwanyoranga the highest pay as you earn 35%. Asabando bali bako earn 800,000 gochigoro. Now nako balera chi country renga Sweden, Australia, Finland, Belgium. Karo kwani wakane bange serikali 60%. Iye minute onyo goko an shilingi 10,000 omufano. 6,000 ichiko tikara aseke ganja ya serikali. But Africa na bakenya bonsipi ngaitorochi gochichi country echo tochikokora egasi. Let me ask you. Na annually shilingi 10,000. Ya serikali ya irire 6. Ya ntigaire shilingi 1,000. Omaya korwo the same government enge public transport free, enge health free, education umuntu ole Belgium, Sweden tamanyiti umwana korwa soete kindergarten mpaka university tamanyiti ningi ochiche affordable housing ochiche kikeli naende ochiche omekie endagerebe amagulinze amagulinze innocent ga Kenya totebe Kenya agaiga Nairobi county ngasiringi 1000 mutieni tura unduselie transport unduselie mangana health ali tio mata kero konduselie goba kanganga ntomere chiba chapana dogendekyo nkeje unduselie housing unduselie nini amagoli school fees ngakyo tamenya na bakomenya bona te kentogo kolera our tax matters kero kwa tax ya bakenya ebintogo kolera talinga ogoto taxi ochukogoro motebwe Christmas gosoto taxi ochukogore binyuwa ngango igoro kale nyumba. What you do with our tax nande ngaseti ne kwanerete gente kiga koruo murayibwense mokoro Kenya talenge koleranga chibas chiko ibwa per day is 2 billion. Do you know what 2 billion can do?
Mchumulirili kwa igure ne chingwana chiachwe ya sago kwanera na mono bakoko ire kiliguru kungo mufano bwe chinse chiri konyara kwa bachikurwa ebange kerengo kiguru kolende chiko bika chibese chia sogo kole ebiga go mchumulirili ase gazeti ya The Standard imba kwanere teigoro ye chibese chibune chiabere chigo sanyo no mwali nga kichiabere chigo sekasi yakiligwa na anamona asabigete amaiso murubili no yonyota bakobolinga nigo gutumika konyara kwa gogo konya ba Kenya gose nenchire yemo yogo kole campaign go na bogo to ibirengera libyabo asenkwana bune yo asemambia bono tulikire ujumbe yageli tunyara kwa toko soma mancho muligari totigareta asesemo ya siasa ga igandoche muraibwense niga chenchirie enchirago kora siasa na goso asesemeli ya bosongo ya Kenya gose Western Kenya yali ase egesakukia baru ya kira bange esabago tebekananga sobo tatibwa bwango iga boli botaliko nyara kwa babo gosokigwa abo ikire no batebanga nige korokianga abairuya ekwamba koreka namba zite bageta chinamba aba ikoyo kulende mbali kubwata kura naende mbali gwaka tena wetu konyakolera innocent abantu baminto koru central nkubwata bali kura nande kuyikibale esegetuo nkoya bale to an extent onye kolenye kitaliga ole ward lakini baro chenga na bora ikensabu bakubugolie ncheragete igakwenda wake kura lakini bama wataba aba Kenya bande koru abaru yabo gwata bali tukolirie chukura kwanyoro mondo de hioskia agosibe chae na koragera asiki era ini yunene era inene ngara ini akekura nindo chegaiga mungwano gurunga Caleb Yatemi niga gocho oligereria magana siasa na nde niga kulika magana siasa na ruetega iga chinchera chinyinga abere ga kuligereria nga chikura chia mwaka bwechiri 2025 na ibere ngakicho chikaba muraibwense sama tukabwango digarorekane kogenda sense meyu ya Western Kenya no nyembo ni gose kuligereri no nyembali bara abasani baye bayimeni go bagendete kurulia chi campaign ya sense meyu na nemono gukwana bale igoro yekia magia Ford Kenya gukwana kire igoro yabantu begesa kwikikia baluya nabo igongukwana bale nga siasa ya Kenya kwanza ngakia kolekana egati abo mwanchu muligereri ne bakalego tabanga umugabana abwe county eli ya Bungoma moske Kenny Lusaka nigo bono igo mwanchu muligereri agendrete kuligereria nga kiachikobaga kuligereria siasa ya Western Kenya ngakia korugona bugwe somera na kumanyanga nkikegendrete kurwa sense meyu na kumanyanga kisiasa kuruswa osyobu mwaka bw'ikiri 2025 na ibere mwanchu muligereria page ya 5 ase gazeti ya The Standard igo kwadenga ba Kenya bange nigo bagendete kulikiwa asese yegendete kokolekana sense ya Russia bwesomere umanyanga kia Kenya bachira sense meyu nindocho mungwano ya mogega gotebanga umwana waye nigarwetense ya Kenya mutinyu gatano akagenda guika aso mucho Istanbul kera igetoro egirie genete ngani ganyolega singia kulende bicha ya bwateti neli ya orogetio obugima bwa yakoreka bwa chenchiri na nigo boni go mwanchu muligeri nigo mwana uyu asabete isabe ga kumusabira na guikira boniga nigo mwana uyu asirete obugima bwa Charles Ojiambo nere ukwanekana mwanchu muligereri gwetera isogurunga Oscar Halo Hahola nere ukonyara kabaga batebanga kia lege sabali yokogenda Russia kero endete kwiriki Diana koligia the green pasture on the other side ebechi ya kwaderenga kikeroro baro chino na so mtandaba Kenya mbale bakukwana bari nseri ya Russia okay abo bakwena na ujumbe yabona bagoteba ibagwetira lakini nilibagotebanga nchira teyo baranyari kwira na immense yake okay chweya tutoke ndo mutimuko ngana ya ngana ne rabia Russia the war in Russia and Ukraine mbabwate bintu byabo bakubore lakini ngira nasenga seti ya test Daily Nation lero headline yeyu who cares naro chano ni mitandao basaye bange mbakumeti mononga tayari Kenya ni seba kule gari oyo mona aroboletiga mbuyangende nkwere Russia ngorwana Ukraine atatani ngokweraga semoko ibachi basa kiana mwagore Christmas trees kanga 3.6 million okogora Christmas tree abanafunzi bare ngora akanire TVET baende baigero nano korosi chikwere ndechi obeka tiles obaka kwegera korosi yakobeka tile niwe tabagende baitu baikira sesemo ya kabire studio kulende chwe gentekemo kwa ruchoro botiruliro walari mado akorete igoro yo yesegia Russia na Ukraine akia ba Africa bange bakareka bakorikego
into kiarolekane tukialinge striking n'aba Kenya bari nandi gusaba Larry Madowo tubwatani negasi eju kwararire ngende nkwero abantu abangi bachakire kwa bakorolekana igo mwanchu muri nabo wesomera na koranga ningikire ase chigazeti ekitugoira nako ase page komingo cha turi tukwanira igoro y'umuchando bwenchara ogendete koba ase semeli ya Kenya ya sugusugo se Northern Kenya na nomono mwanchu muri asabana abasubati baonchokere kolia meteyoro sana igane Soko TV tata toga ndo mutimoko nelingana limwe mutokoira na nalichwe yago chaka naliroli tugo chikokora ni guchiali rero kicheti kolimo Eje Soko TV Oboroso bw'umugusi. Kera kama tingatara ngaiketa oni ya nyamira na lena shauri sangwe ngaroromo ijana umozu bataya mabwari Muligeri bwen Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire imirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu ubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa obe bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Soko TV Oboroso bw'umugusi. Muligeli tuiranire chetere chitaika 45 na ibire chikominyoka kweli gaiga sesemeli chigazeti na namono narachyo yago ntebinga Innocent nganiri gwakwanira ya Ukraine na Russia tindaye beka burunge buna natagete timati chyo yangiye gwatika Innocent Diana
the Ukrainian government yechicheboniga etebe Kenya tokonya basae bachigotorwanisia seito ogo ijoli kasarani na yayo recruitment enganeri na gotebinga abasae ya ikeire omonda karoranga you see comment yeto guchira batetira rimado to connect negasi initially to akaiguro muntu o siriro bogima segete kwanza bwenda to rashtuka na bekalego na bwekale kana ngieke mwate banino na basae tata tigato berega to collect to akeno na matobori but now it is the opposite bange bagota bambia toende tukwere ororo asiki chi system chito Kenya ga chiangire gukora egas opportunities elitobwanareta kwa youth in tejo na ndekero gotoka nkeigo gazeti ya Daily Nation na nyanjira lero sana pakase nare asichinga seti echo chi headline echo babekaga utayana asenaro bage paligete ngaita ya monga chops for the godfathers na no ni chigas chirichiro bado wikoligyo muntu igorama yakora tote banga kwasi motu are connection kero kwa igoro ye connection usekulige liboni ganto bwate gasyo kuri kabali yes okonyoranga abalimu bali bobwenete kogenda banyore gasi ng'abajumbe n'abantu gete bali so close n'abantu bali power baenda bayegwa marube ngagenda bono ina n'abantu bawo actually ekero umuntu ayiruli rubenga nje nari getwakira umuntu chikura ugade skuru ugasoma imyaka yage 3 myaka 4 ukanyore degree yawo se diploma yawo se certificate yawo lakini ekero uchikolikwa nga still umuntu naro chukuyeliri rube ne umuntu naro chukuyeliri sana nkotebye gato chikagenda liri mutimo gobwo mwali bageni bachikocha yento mwana siasa ya maguru nsese ya Buganda akorete kolendo mwanchu muligere liga iganta ete gukwana CPJ komye gazeti ya The Standard bakwanira igoro yo muchando bwe endagera buno onyara ko bagoko bwataba benyi bensemo ya Turkana asibakale bagotara ase kilomita chinyinge eliwo chikwa bakweligelia mwanchu muligere amache na namono nendagera nege nabo konyara ko bagokoligereri kakyo muchando yo nyara ko bagokorolekana sikeliye ko tebekana bange nigo barorekane ko ruchinguru nabo nigo mwanchu muligere batebanga nonye no bonia ase chichiro nigo bwanyara ko bakorekana butabwa tikende asebono amagoli yokogora chimboli anyara ko bagakogwa ko ruchisiringi chiri busano kuika chimisatu 300 shillings mwanchu muligere batebanga chimboli chinyinge nigo chiarorekane ko ruchinguru echinde chirange gokwa ekere chindi chianyara ko bachigosira no mwanchu muligere nabo konyara ko bagwe somera na koranga kyumuchando ibwe ncharo chire aigango kwana bale ngaki aba Kenya wetani chimilioni bere bagendete konyoro muchanda botanyole ndagira asibagale otebese mo ya Mandera nigebwate abana chibiru chimisano ibere na 53 na bane abo bagotebekana bataranyole ndagira ase county cha Mandera Marsabit Isiolo Wajia na Samburu asibagate abande banyara ko bakonyora no muchandolia okuruku malnutrition yani koburuwe ndagira osamadini aliya bweneta somo berobo asibona bangina bairanire se chichikoni chiabo konyara ko bakwiyeka emete nabo igo konyara ko bagotwa amato yemete yoro sana na arabakale ko babako bekaliko eli banyara ko bako abano mwanchu muligeli igamba begete biche yo musubati yo mokurunga kabale roba obwate myaka 53 omungi no mogotu imago kuronda teba iganyara ko bagako yeka emete anyara ko bagako yeka amato yemete ayo abekire eli abantu banyara ko bako li mwanchu muligeli nabo wesomera na koranga ngaki ekorekana nigo batebanga motoyu tuliko bagokoliego nabo iga abande banyara ko bagotumeko motokoro ku muringa asibakale ko bakoyo yekana ko yokora oba obokima chwego kwanyole kwa bekire muno makere monguru ngambia muno lakini nande bintu mbire sanali nyasaye nera goturigereria ororo opportunity atoete otokumia kwa kwana igoro ya mache amacha ali Turkana rugoro ga this is according to research ya Takwel ndiko inaitwaje ekwende company ili ale goturiri totebe tu botati amakwenda amache na nde bagateba bia sana amache tu arolirare bedrock oseligen liri lirensari nini Turkana are around 250 billion cubic meters okay meaning innocent egasi yawo yoka no goturiri amache ali okoreki otumie okay lakini kwa makonyoranga abantu abatare eating wild berries chibasere ngaturukana county yayo
kurutu achagete devolution mpaka boni. Liboli How much is to drill nini? Well, a problem erora anda ndongo twale issue tambe chweya na Diana. Okonyora twaru ichibese chia magana devolution. Kire county niri unique nebwate amagania ya kawaida. Kwanyora tuachire skuru ere Mandera etaganitie gari yachi yagurirwe gari ya yellow. Of course ya bana bakaenda bali sichikosalia tambe. Iyo abakora barale bana ne bisima bya mache. Alia mache igaru muchando munene sana. Garuru chibachakire kuri ibintu byoro sana. Igo ibintu biri buronga sensembe yo. Compare Turkana na Nyamira County in terms of land size. Nyamira County it's not even 1,000 square kilometer. Around 950 950 yes. Turkana County is 77,000 square kilometer. Kwa maana bigunga naende ntubwati it is not a desert. Mwana karo bataya bandonga desert nero rugorari abante bawo kum eroro elitali roro kala hari nere bwate cyabo kala hari na cece kibwate kwerende country na Israel na erebwa lige na buri ina rokoroke roro lakini twatebe batwara match it means naende na bawo kora irrigation bakoreke basimekendage. Okay, twatebe ngochi turi wa adapt twate one debetinga Egypt ibabwate new technology yo kwenyorera maji kokagite na ichwea tiatoko ikibande ke kyo gutuma Egypt ochochene mechibicha chia gari tiatebe gada benchmarking ndara ira ndia sama ngana benchmarking kentunge asese liyo baba Kenya batarakora bana siasa ayo no benchmark ba kori no ino benchmark kati yabo Nyamira na Kisi bajire bajeje the notes ndobwate project ikuruku bura kalaru galana kularu onyandiri ndagira yari kuruoro nanga yachire ndimontu anyorite Bamba Fest dada batebeti since the creation of Israel that was the first project ya bachagite ekagwa. Okay, mwanchu muligereri page 15 nalimo gaigango kwanirere igoro ya omoskio manga bunabona nyare kwa gakurwa asensemelie kiama kia UDA nabone gakorekana kubwaterana nabarai bale as United Opposition ni garorekana tasobwa ngoiga somo yego yo mokorekana ta ime ya Nyandarua kagere to mwanchu muligereri bagatebanga ni gare nkoro na namona samatuka bange ni garorekana ko bano muraibwense Dr. William Ruto kulende asbone go mwanchu muligereri ni garorekana ko irana asikiri gari ngaba amate baguru kuchikasen nigaya kwane tayo mwanchu muligereri kirale ngaso moyegoyo mobwe enyu mogosebwe nyangi okolekane toro nikaraso mtandao chweya batabange babatabanga umanga twakwaliganiria abande na baro bakaru birengera bya abande bakamaroranga kero kende no muntu litokoroka mo. Okay, etomire eche gochunguza na ki opposition yeko banga mwino gaigara kinirende the bottom line nelinga Millicent Omanga is a Kenyan na le entitled to join abande bali babule tingi atachirete Jubilee liboli elinga eteno panelist chiana togo chaga ntolikwane aigani ndocho muraibwense Dr. William Ruto bono niganyare ko bagagutugutera aroko iburwa koyia kwa Azimio asaga tebanga bono igabali bali asense melio kwa melia serikali bagonyara kwa bakumubwa asekiminano kende gyons chinakolera bwa asense meye gazeti umugano yo nando mwanchito muriye yano rase gazeti ya The Nation page ya gatano asego kwaneregero yo muraibense ya Kenya hasa mochirie habari kurwasi kiama kiria kia Azimio sagotebanga onye ODM teyo Azimio yo nigekwete asatebrego ikabachikubwatirana ne serikali neye maiga yekiame kia Azimio gochwali gatia barai bagachora Kalonzo Musyoka ubuno muraibe kiame kyo ni gatia barai manchito muriye mbarige gase gazeti saguliye biro nabakonyara ko gwesomera kolende nigo omuraibe nsabo igarire ira yo gochkwene kia buno mucho Nairobi gochiore gokina sebirengo amane kwene kianga chinsemo chine konyora chiramo gendero mwanjito muriye saguliye biro taite turagenda bwanga se gazeti ya The Nation page ya kana nigo gokwanere goro yekisemi huna gatia bali mu gosegati ya barokyo bakari gukwanira igoro yo morobiro CBC bagotebanga noganira ikingaki nabigaboro kiambaganira ikingaki banyare bakwemanya gusiba gutwara ubumanyi ngoro yo morobiro CBA basibage gati yaba ibori bagotebanga nigo obeire nonye nakongo ase okoborokia abana babo assignment eri bakoye kurase skuru machito morgera
n'omugano rase page ya kane nabo gwesomera sobwagare nabo igasomugano yo tugokwanira kisemi ngokwanira bali igoro yokoli kyaborokia ase chiskuru jia junior secondary asbatebire boigo aba bunge nigo batebirenga junior secondary wetira se management gose kunyara kwera mbaganiri batware principals baranyari kumane chiskuru echo manjito murgira nabo gwesomera omugano yo ase gazeti ya Today Nation page ya kane kwere nabo igase page ye ya gatano nemo asego kwanira igoro yo muraibi omokonyi bomuraibi kyama gya Jubilee usengo tebinga nere Fred Matiang'i nigo bono akwanira igoro nabo igokomo cia serikali asago kwanira igoro yo morobirio sha buna balimu babete bakuru kurwasi nsemo cia minute bakaba bagoswase nsemo ya Social Health Authority yokoro kwa bunasha na wikira boni ganiga gotebanga balimu abange tibaranyoro bokonyi na wiga bange babone go babikira nasinya gitari tibakubwatukira bokonyi wanjito murgira no mugano ya CPG ya gatano nemo gazeti ya Today Nation na boigondo chukukwanira igoro yo muswa amoisekoyo moyore myake 20 nemo obetega kora swagu ritsko rigora igasumu chyo Nairobi akoro kwanga sheria Dhiambo uyo konyosoira so mwaka yo mutangani ase skuru ya KMTC Manchito Murigera na mamu maboniga koro kwa Carolina Kenye nigo bakoro boncholeria hasi chinseme chicha Nairobi sinsemo chia Huruma kolende ritsko rigorekera abanyanyimbo bari komyoki bagatebo mubegwa nigo banyati bakumurasa lisa siasa maiso akaba kagusiria obugima bwae ngina niga kwerera buno mwana yanyati kagusiria obugima bwae nabo igabona nyati kagwakirwe simi igoriyo gusira ko mwana kolende ndo chega abaigeririe bobone bwo mwanya bantu nigo baboriria serikali go chako bunengi kengima na kumanyikire tumwana igosiria obugima bwae postmortem nige okoruri tukoria rero kora ekikere togosira kwayo Manchito Murigiria nigatie megane inasangire na ya gazeti ye ndoche ne menge Innocent ndo chinga kiti chigo twanchira chinga kichari kwanera yonse abagene baito bale sasemo ya kabere studio na namono igaigege ntondigere tige kwanera ro nigoro ye campaign ngaki abarai abagendete kuyariga ni posio bocholi chweya asobwanga mono umuraigwense Dr. William Ruto agoteba Azimio nye 2022 yangorete kinde chumorolege sese nyakimini mate now we're talking about politics no I care about the numbers na ndine wenerete kwerem na manyete ngabaise koungana na ndebo ungana n'abakenya erabe ese yankongwa se parody but rende a politician is a politician twabwata lingana limwe twale goteba ngo muntu ko bali nibo yaye selisango wirangiriria abayibi mbara no konyagweta gioko akanyora no enayo konyagweta gi nagolire ng'ombe na kolire iga lakini nana ko iguino sentika gweta gi bora tigaire babalia bande tabwale goteba talinje iwa ubena tokole bintu bya obo kunyu biko tenena bitenene gochi minoga ingwatwara gatieri bweringa yaje kanda uchi nero mubuka okay je toko yeto kwirangiriri barabia DCI morandu simubuka abayibi bacho buligeri chekire chizebire data ikaya message abagani baito baikiralia sasa mu yakabire studio choya ko nganchira no bwatikindi kemwali nimbwata mogeni okobora ire chitage kaibere sato timaite kebatia go chaguntiga nkwane mambi okay kebatia agotigo chokwana mambi tocha tokwalibaga mambi ochokwana rigoro yo mugano totete toligeri chikatuni chirase chigazeti chonsi page 12 ya gazeti ya The Standard ni bwate katuni ayo mwancho muligereri na mono ntagete umu director itayebe kasembe onyare ko bagokoyerora katuni eroro igebwate mungwana yo magotebanga on an overwhelming number of aspirants want to fight for seats for our party ona bokuligereri yo manyanga mbara bya batagete kubulia gochori kurwa sekia meki baikaranste akorekana baro kurubiringa ngakiba chikoba bakurwanire birogo igaigo mwancho muligereri ase bichende abakenya bange nigo bagendete gwetera umuchando
bwenchara nabo korigereria orore chibicha ibere kera bana siasa babekire egesero kiabona goteba nga intu abarwaneria bange nigo batete kurigia chikura kurua sekia mageitu bakenya bange nigo bagendete kurira umuchando bwenchara indege chigende no distance chijigo karanyo tororo mokaenda chipurada misini mwaji kwena na 1800 chipurada misini kwenye kama muta minyoke paka bwase bwikana ndirane tani tichibese mugoje kwena. Okay. Diana Mwanjito murigiria soko kwane mogano ine tolia different gose toli mwa kurwa yoyo mento innocent asomire maroni ko gotebanga we are in broad based government to stay eyonchungwa no erikire gatiga ODM emenugere 3 mbale batamaitia sebali mbale bagoteba nigo barase serikali nabo mbale bagotebanga nigo barase nsemo yabo abero kongo nyamenu ebere kirogo gai ekento bagurwana ne kirogo Raila ikaransete gaiga nindoche buna basoga tikero umuntu waye bagukwana gaswaberete yo bagotebanga ODM is a major constituent in the opposition coalition abakwane tago yonde nera gasoka agatebanga intwe nigo tole ase serikali ya broad based bonsi pinkwano kabalengo kwana bale birogo mbibekirabu abande batete barolese bagwikaranse gusene bayikaranse kirogia azimio usabande bakogenda sensemo elia ya UDA kuna lina gatebyo mwanchu muligereri mwana siasa oyo mokuru wa sense ya Buganda obwe twobo choli bwaye obwakorekanete gachiete akalimie stima konya eta abantu bekenyoro akabatebya estime konya mbaete nichi bestiana natumete kubekera abane 50 nomo ako akonye jibaseli bagende school chiozi gataminete ti akabate yumurai mwachorete genda abaye obokoreri kina isane kinene igatora tiga jibaseli the pasali no bora arusia pesa ya mufuko otebe nonya choya foundation pasaris na ndo abantu estimeye ngakiere yae nero musete ngakiestimeye yae abora nyo nero musete kero ko musabado si yako tali yae nero lendete chiposta konyori mugano ngora igukuru gusiti mati osino bwo yano mwana siasa oyomo ngakieyemo atebetia ba matebaye kegenge kembugate nege kenkoera likialimire kwa nginyora no lirendo lego campaign yechumbi ba mama baitu bararo lira mangana mange sana machi no obegete era ini naende botuko toliko tebionde kuchikomko ko echumbi. Okay tigo mwacho mulkilito ndo mutimo gotokoirana Hassan Namos no balegaiga tujara ka batukurigirikirito tenga state of the nation ngakiense itegende tegokoria amange tuchiko batugukwanera pia mono. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Geta sen gen Soko TV ibwatira senge yao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchere mondo bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii Eretriane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto kenya yako koreta mangana ya maji yako ritukira Jumatatu mpaka ritukira Jumapili chini gongoro ko petuel machin na nyora netrobin yen Soko TV oboroso bomus ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneri kurukuru
mambo ya kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Yayoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Amariri nigagendrete gutose mwana boira bukia. Tari Yesu sira. Ekegonko. Esukari. Lisabeso. Ukurasa kwa manyinga yani blood pressure. Ninki turakore wetanga kuru wasare. Nyorali chibu asomurobelyo bubugima nobo cheno. Asora bego kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabotuko ime Yensoko TV oboroso umoguse obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburyo gukora chingatare ichyobutindu obulimira bwesiro yobunda bwense kulenge tali nchirende onsura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa egwa megelyo chisemi nobosemya egyo yobulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyini simbegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to samogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomuro buri bobori mino butugi ime Yensoko TV oboroso bwomoguse magega ya televishoni Yensoko gwikasero yawo kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchulia bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchulia 0788666662 Eye Yensoko TV
oboroso bw'omugusi. wasenkwana ito mambia bono na mono ndigombwata bageni bana se studio imbwata soko bako kwane woko bega iga o mungwano kurunga Hassan Nyang'au. Hassan Bwakire byo morali akyo gendret mbiyande kagema weekend ya ri byo ne tukurinde nande to tabanga mbia sanya sai okay na kumukwani mugusi oyore gusi oyore Nairobi no yore diaspora na ndonsi asomosi mugusi aika na Bwakire bya mono sana soko bako kwane kwa buri ugo mbwate umungwano mintogurunga Amos Nyasani ngati Amos Bwakire Bwakire akyo gendret Bwakire bya nande ungukwani ya murigereria kwa matainge wiki ime ya chakire ne chingu nande ne no mai tenge wiki ye bwate mogoko no bororase kera tunyore tinga hasa no bwa ya kororate mbe ndata gete kwaza ko bolinga ke ukilikia ne kwa Kenya ngelikia ngegoje karo kwa wiru na musike hasa nere ditukalia ya yero na lirio kuiborua nere na gwato mogoko senjira yae ne birthday ya Hassan heri tuko na lieli Hassan happy birthday. Thank you. Wasacha ntubuate kwa yanki ya mono yindi ya Amos imotebi ngatere garasali ntubuate enjerende nande omo likinale twakorete gasiko mugurunga Ken Mumanyi okay nere na asirete Ken Mumanyi by the way wali kenyorukia kenyorogana kintamanyi sabakwa ese moye bunge anyali bali masaba ken no moto myorege nere na bamo babe sawante bali bande de profession se profession yuri na nya gotebia muligeri ngane no muliki journalist ko iguru mwacho muligeri actually as a spirit yeyo na nje na wanda te goteba nga serene buna bana mangana yo gutumoka ikeire ase wiki yarate umusike ukorokwa eno kumakwae kurwaria wodi ya Bukira North Mogirango na banya romo basokano muskori nkobori arenge chikura chia obaye musie wa Bukira akanyara kwa gutumoka around aramisi maro chuma maro okay anje na bonkuru ya ngoro gocha abantu ba Bukira ne family yae asa ni gangira bwango kenyirugia na ali sengiboire o chiaria matongo ndugu yane machoge ndugu yane ye nyumbende okurukunga naftali nyimbo nere nasira Friday toko mwenye on Friday nigo kenyorokia na njengo watenga pole sawa pole sana naruete gusi onaringe kururitukuria ijuma naringe ngatika Diana Bweka gendo kero kitete gotaya matanga gali gusikirase rineli boli gochia se healthcare because one state of the nation tokurigera limistasa ega koro kingo bachenu boito njira tokuru burwari ase county cheito nationally nige bwato mochando na bokorora nga ase twa ikeire egento ngirigeta igakorekana buya ase mo yo bachenu boito na healthcare systems because munango kwana iga etaike munango kwana iga nje mebiri yangu ndra ase kinyorokia na gikurukunga mawawa goikera maragoba chiriboti mbwate abantu barabe bakoeni guchumeye igo baraba abantange nane mawa wingi me wodi asa yakoraki ya ikayusu that is very alarming igo kerona renge miakiri na renge gukina igo kwari kugo monta gukwarimo na ende yabegeka lakini rende bona matukaya ebintu systems chia failure because no any accident yesinini umonta renge gukonyeka igo konyoranga ya chire yabere was esengenche sometimes apparatus na facility yetebwati a capacity yogo control maybe yori na ndo montama ni to the next level egentege sini ni kwanyara ya koreke ya itro monto ekarona kina ego tuwa ko nenya getari ya itoga ya kurukuke go gosenya ya musiari the center bona iga level 4 lakini yose ko yando yeri getukiriye kurukuke level 4 I took my cousin tima tinga akaganda musama kaiga akaganda na bana bande bakanda tima tinga nkibariete and then this boy came back home gako room sana
tukamwira ari Nyamusie level 4 hospital omwana uri akagaragaranse ekero kurigiriria gose capacity neroro enasine yamo level 4 hospital na ndo manye kumanya December around chinsa yamo paka chinsa inya ebinyagatari biri byankaga ari mbibwata cases cy'abantu kunywa sumo cy'abantu cy accident cy'ipigipigi maroga abantu kurwana wano kwamba kanyara nk'umuntu no yamubeka. Okay. So gokogenda nsemo capacity ya mariogo amariogo ne gento kugwa baraiba kana goto promise kira rituko ngabona ngo ikuipitore kinyagatari na mariogo ngo ikuipitore kinyagatari na mariogo but ritukiri bago chikuip ndia na gwika ritukiri ndia na gwika ngira na sasa amini Amos se kuligereria abantu baitu bakura bange sana kera mwari gukwanira kera twachakira gabo priorities chito bune county government anamono kurwa sesemo ya gusi ritukuria ijuma libwate emenyege menge gutindika abantu kwande kenyure ese kenyuru kwanyora tali umuntu yomo kwanyora no bagambi bagusaba mabaganga nale ngante etemnyoka matangara 3 ngitopwa no bachenu bwite se county chito chenda kibekenga sense yaito ya irire chinka kichine nase gukora siasa na ndo sikurigereria kuru matuka magega nelinga aba Kenya babwate shida ya economy ne chandete sana no nyine chibesa yani someone weke nyamoro bagotanga purchasing power ingano yomuntu bwate egento kyare kunyara gutangi kese nyagitari ere yange sengenya tabwati chibesa cyokubeka igera rwarigwe na bego mondawa gesabo ngalibo gango beka chiribu ngoja kuikanya gitari onko beka chiribu komima yako admitted tigangende chemist inde nyore ryogo problem iri yabe nene okay kara yabe ire nene nabo eko ira abantu baitase asamate mwa mabesana okay yes byabona mwancho muri twara kwanere igoro ya health care twaye kuchutira sinini abagoto tebya yabwese binyoronga kyoro chese mambia bono na ndibu na kwegure asoko bokwane kwa buligo ndena Mr Amos Nyasani nabo igasoko bokwane wakobe ngabana Mr Hassan Nyang'au abana bago nkonya kira Jumatatu kurarigiriria magana ara siasa itukuria leo tete kurarigiriria kiense itegendete gwaka tuligiriria mbeo yensenga kiere litunyara kaba tugukwanira ali agendete gokorekana se chinsemo au chia siasa nabo tume birengera biago ase namba ito ya studio 0788666663 litunyara kaba tugukwanira na sobwa mukora nyoreri bagana bogo twakire simi na nabo tebe health kyanga kyiro cha seseme kurende tagetumu director ne abageni banekera na araba irili bagabanyara kwa bagukwana batukwanire bakanguru ile litukulingana libabwate tete turabaringana limwa munchakire na Amos atatebinga ningiere lingana limwa muri ko motebya semambia bona batebanga to basakobara enibo yaga silisango igona benga muna go kwaligania baibi bakubwati mwancho murigereria semambia bona to batebanga to nyara kwa gukubara enibo muntu ko bare enibo yaye asilisango nabo konyara ko bagokonyora natebigwa no mo director ne tuchakira sani senche semeli kabere kurigiri kamera muntu ko bare enibo yaye asilisango niga akwirangiriria abaibi obare enibo yasiri sango akiburi lazima bakobwati to korara matuka yamanyete tima etigo se naende lingana litigante benga nkubwatana na lingana linde tigandi beke ngana benga omuntu tamanyeti kubeko bobisi asamangana ndonsi kogera amangana nare buno torega amangana nare toragambe abwante gotigari gati yaitu elinde tasoka isikaria ato ake enyaro so bono toiso ko banga twaya kwanire na ande twandire isikaria oyo muito yasokirie omatiko toko base bigichembe so na bonkole nganinga okuna kuko bara enibo ya ase selisango consequences injirororo the consequences injirororo maso kuyanikira Amos njenda karolenga nibo no bobisi nibo no bobisi isiko beko bobisi sikaria ase anene mono botata kirigo stoka mono igo kwe uwe asioria konyora tinguma chinene na babisa nande ige korolekana ngambu yake ko beko bobisi bwa asagwenerete tobe measured mangana ali okubekesa abantu omanyanga mbantu gesakukego kobeko okay lingana limwa mungu takanali lese siasa mo nongo banga
munabone se siasa ya Kenya obo bisimbororo robo nene sana guchibosiga iganga ngige gochikoba gochiari na bone bonsi bakona kurigerera ninga egento todaete move togenda gochikotek gochibosiga iga kiro modaye gochora chikadi chia ba ya bisegere egere nyarebe tamanya egere nyarebe tamanya siekero bo bisiasagia bikira sagia bwacho muri koigure barure birengere byabo na none swagara bateba ngarende tubasa konyara koba ukubika ububisi bwabo isiko barabarigeranga n'ububisi ase mambi abono twatagete kurachakira ase sema ya siasa wango iga Mr. Amos yes urararigereirie matiengurwa kwa ni wikeli ndintu ategerete nkwana yaya asate betenga chisemi chiarorekane kwira na magega sana agakwanera umubaro bw'abana bari kugenda ase skuru emia bari kubikaririe ngakiria Uhuru Kenyatta boni go mubaro yugo chirenze muraigwezaga magamotebinga ego mwaro ase tio muchando mono na ase sector education igo togendete gokonya gutinyu muchando mwatigete agirigeretie gaderio education di o maana embolinga tutaraikase complexities cha CBC ngelinga serikali ya Kenya ni wade responsibility yo kuhakikisha abana bachire skuru kore budget na konyebeke gende se skuru egera abana basome tutagete rocket science CBC ne banga serikali tiri ku understand gose ne bwate gose system ne bwata magoso ayanaria abana barabo bonete ko be skuru to gutatua magoso serikali ya William Ruto igo yasinyirugo ikicibesa se skuru sikurigere muno jita etamwiri ya etete igo batomete cibesa ukikskuru kero skuru ciasiekirwe muna bono iga bagotebia bana nga abaibori baira bane skuru tande bateba nga headmaster ndeyo siera serio mwana kuru skuru igo era face the consequences lakini kobeko mwana skuru ritukerimo netagete budget netagete omubaro gwejibesa getena ki egero mwana ya ikire itukuria yangi onto tagete jibesa chingana iga serikali ya Ruto yasinyirugo ikerania nande butambe gotokonyora muna ngoinya goteba muna kuru wikiri twatebetenga egero monda chire kuri gikura agotebia abantu nganga chikura egongoja go fix yeri nkore na keria egero monda go buri chikura agwenete gotokomanyete mechando tubwate saji tadie garako ira chikura tabasoko boyo mesa abantu bakumananga ngagendo getengia saretigwe ngambo nonkorosi egento gekora twakoete chikura ngeri ngarosia ego twakoete chikuru chikorosia so tugone tukumana kore marite ngori yao tuwe tukumana kore marite ngori yao Mr. Hassan yes twese kurigereria twaro cyo muraibwa bange ase retreat abajumbe batwara bagokwanira igoro yechisemi anamono bagatebanga omurikyo munene ase wizara yechisemi omuske bitok nabo igono mu waziri Julius Ogamba bakaragana kumuliku sana maizo nagotebekana mbali in touch na likegendrete alina limatiangi nere sogeti agatebanga chisemi chibwato muchandra kina ndo muraibwensi we wiraniro tebire mwara waseti muchando yo nintu tudete kuyorongeye balo rende oye gatete kuyorongeye azima beke bitura ringa na tete kuyorongeye igachete ate gusuru bwe mechando ekine gya ko garari getiri bageri asobo chori onyo chitakanyora ngo muchando nure ase sector ye chisemi atanga igabo ento ko tebye genta korire wikira chinga kichiga go solve problem eyo erinde gento kiriko nyatwa chakiriko kunga 100% transition atangana kya goteba ngagya korireki yaikiranire agijori atanga bona gotodebinga twa surpass 100% twachira 101 paribono tagoika almost 3 years gesatomochora again kiriko nyatwa mekiria se okoira abana skuru chiairanire magega ase birange binene omurayo yo gwense na on record rimoga goira abantu gari state house yabarayi baye chi parastato chi ministry chi PS kila abantu aga meeting abo atabantu bari incompetent one time akabatebinga igon understand it more than even yourselves band as mokorotaki mutenenerete so ekero tubakwana na ibasharia omu waziri wa education no mo PS ya bachaka gosomerwa literally no koirora kerio omurayi akorotaki atabeta like ayiago nga abantu aba bange igo bakorotaki igo bari incompetent na indo bo maine aiga se toberete innocent abantu bunantu toko ba in touch na abantu kera lituko na mangana yoborayi ebinyoro bana mbaraga na school batigarete isko abana ni isko bari okay
ama kiritu kasirinde no ni nubune soko na mujaka gwetana ne binyoro ne kamera cheno muri abana bari abakuriyo bakonyi kwanda chisukuru ne birere binene mono na ende no nyene system ya CBC umanye tekero murayo yo ariko riyo borai ndimo nawe tasegari goragatebanga CBC na wasumbua atinasikia wazazi ndio wanafanya homework mpaka saa 6 usiku, hata wanasahau kufanya mambo mengine. Tukiingia tutaitoa. Lakini yake raswa create task force. Tali wewe na begete task force. Agabeke task force yo kurigereria viability yo moroberio CBC. Ndali bare ko kolege ndo igurwa grade 6 yale kwenda grade 7. Exactly. Babu gatali bolinga abana aba bakogenda ji school chia ji secondary school. Bose bagotikali chichoboroso. Exactly. Bono task force area no ninchose konta bibuya ngai ichibuki yarete. Igorisire tande gatikabire gabo. Yani mwelekeo to yore muyanga nke task force ria kartek ya tabata. Instead a promise yuri muraiwe sa ayeto umwananchi kawaida ayeto moibori ngege ndekenge siri ku because yo kokani ku moibori ngiriki arenge ngege ndekenge karaki yesiriwe igokere number 1 ekere a burden yarane necessary so moibori. Number 2 a system ye curriculum yae is not even known. Finally abana mbaga ndate grade 9 lakini no matenga abana bari grade 9 chisukuru abari muboka abanyene batamayitinga ki abana abo ntaka somiwo ntu atabati kungegere ekenteke chisukuru ngo gurucyare ngamaswari gara mange gwetanye machibo okobori kunga ki bono mwatata ngege ntongero gya STEM tari boygo STEM is science technology mathematics and something of that sort la chisukuru chiroro abanafunzi bari bakogenda STEM bakogenda abakogenda arts njiroro bakoraki bakogenda lendo baka geography na bakoraki bagana bakogenda kwa bigira bakafaje wona muna tore igo mane kwa mangaya abana bayiro tusukuru alise ito nyamira no timogina ngo tima tusukuru specifically for STEM nereli okay ere for geography nereli ere for music nereli umuburukano orasegenteke no monene na inde no komochoka nane nuko biyo konene ekeru muraye wese bono nera kwimuka achake kwiranire n'abantu bagotoreza izikaiga ngani numwa sareti ekeru basareti ayoga gicha atanga totebi nyanki gwa korire korosi asaba koriteki azaba sareti. Okay now gendongere kunga political bad manners chimbe chia kisiasa sengenjo usikolege linonye na abana ibintu binge bigosareka kurwe semeno ya abana siasa usikolege libuna omuswati amuchumbe urangwe gerare gosomera ugamba ne PS bitok igentukia muirete akabe kiare working obeire mono nekero ogamba ande yake achiete constituency ya eco launch chiro chi project cha serikali atamurangeretie lakini omusubati yo gare gotebanga yagwenire tarangeriwe enero ngoroka political bad man asia sengenjo okwatebanga chimbe ase siasa esengenjo omubunge gosabara ya batogwagira chikura egasi abene no oversight yani kurigereringa kigasi yakorirunga ya sarika so teriegasi omubunge nga orangeri wogendo gosomo MCA orangeri wogendo chikorra mune project ya launch wa egendo getakere ngeringa kare project ya launch wa boyo mo bese bali bakurigereringa egasi yembwe yakorukiara ne egere obosera bwo mwananchi konyore gasi ekorire buya so njera de project ya koruya kubwatekana na nje egero okonyora ngekero aba obisabe serikali bakonda launch chi project no bali n'abantu bali bagwene ko bawo basite garo bakorere kwerende kiagera abajumbe isiko bana abamo babo bagokora ji project igongo lustore one component ya oversight. Okay ko lustore sese milio kuligera yo batati liboli ritanga libono ligo chastramos mayikwira na se Hassan Kenya abana siasa wate abana boikana sto bigete bikoro tubagokwanira bonsi pekero ko bategera gukwana bali mechando y'abakenya Montejo utalimanya timo chando asoberete kaibago tugutero boroso kera basoira sobora ikine gitangani kento kindi giya kabere uise ko barigere libonsi ipi kiro mundu randu bwebekere kirenga sago chikochi wantesi bagwena te kogenda ngakie ya siasa kiro mundu kerago tenna sembe ali yagukwananga inche goreke ngayoro je kuligere ti economically is kuligere economy itesi nyeta bantu bagenda te kurara nchara chi million ibere and all that
obotambe osoise korigereria buya nonye ne kare abanto bakorigia oburayi okonyora bamanyete ng'a shida kitobwate na baratogete bwati obumanyi bwokotatua eshida lakini we identify problem na manyete nabo oranyorete amanyete gotatua eshida kiagera naroche muna bono mwana geto mwe musiaro ositie posta agoteba ng'a muna gosoekere go agochikwagachere bo for hospital aye kuibu na ande chake gasi mwensi eyo ekworoke ki ekenyorokia na manyete ng'eshida nero ya health care binte imbiyo lakini omanya kwebanga taliero bwate chinguru chogo kore kwerinde muna bono sikorigereria chishida tobwate chionsi chia education yonsi karo monda ale gosobo gamina bale gotanga education yegwenete kobaige lakini bagosororo muna bono koigwete matiang'ata betenga aba bunge igo babegete budget ya state house lakini budget ya education teyo igo talinga ebinde imbia one disconnect tobwate neri naki yes omondo nabwate namanyete ng'egento totabwati bonega ne chinyagitari chingi yagose amario gatayo nyagitari na bagoteba bang'egento ntagete gokora muna ngosobo gambi na mario gonkoreta gento gete ngokora epare inyekore lakini tabwati formula yoko yakora muna bone binde byonsi bigokore rubunge no allocation chigokorwa no muna bone sikorigeria karo konyora babunge bago complain about maybe iki project chitara korwa segete education yere bobe lakini nande kwanyoranga na bwaba mo babo bali batakire ko allocate chibesa batakire ko beka chibesa education chisaine lakini bajira state house bajibeke somo nene bwense sengenje gara barangiri ugo chiongo soka bare na 1,100 kosoka banda gento kurwaro Mr. Hassan yes twara kwanire ko igure kera tugukwana bono abana siasa gabari chi podium kero muntu gakororeka buguritie script ya koro kimechandire essence ya Kenya sindani nero ntamaiti ko senero bali nero koboko muraibwe nse ko sabali bali bakwamira nera ko batebinga leto track record ine ya magendro kakioroche track ya magendro ngai bakorusi because they don't run any budget budget te yo batenenete eliyo bamegoteba nga bono amagendro raita na araya okay na inde structure ya itoye yoborai bono they are not even shadow, they are not even shadow cabinet ministers. So, they got to work a system where purely parliamentary. Purely parliamentary. Bono omondo abantu bakorania a budget ne a leadership in place. Ekora uno musike William Samoei Arap Kipchirchir Ruto is the only one who is mandated now to show omwananchi ngeke nakina akorire lakini bono kuimuka kuburia abantu ba opposition nga leta track record ya ino and that is why I like gento matianya mwira ne tigoro ntu amagenda raita matangani negento torigereti getangani no ko make sure nga twakorusirio obisi egina kigete getangani because erene ero so tigoro yigari akarua okorangiri kwa bandonga ingemeremo erinde njiko alienate emechande yigara kira ndimo tete yatwira na maiga na gike ngwanchira na Amos bonata banga wono goturase ensemo ebwate poor political hygiene Ruto was part of the last regime ekara gotebanga abantu basaritie bintu regime eria mbantu kia bagukwanera mwete mbia to uniform mwana inji ya innocent Ruto ta kulimo kabona beke engozie akina bera ngondi literally ekarare nyanga mansam yako garagaki anyora mbigire kuratiga manene Ruto ndira ateretia abantu bamwe abase gesigisinga na erori ni judge of the regime iri akorateki ya etete ngo musauri onde no morebi so then ekarare ngi ni judge of the regime musauri oro morebi itimini singa na bwato bumanyi na andi na bwate okoigoruru bakase bikabu osebiage bie country so atanga yago totebinga ki ririna arengaria na temete gokoranga naiga itaramigwa bono na ichire mo ngari bageri ndenkoreki nkoremo yani ege tukere country is bad political hygiene omuntu ago to saba meremo tuamo emeremo otoriere iranga ngo ndare gokare gento ondo isaraso nyorange China mandazi ningiya ochaga wite China mandazi kago ikonyoranga chabere jisa kianda tarare mandazi ritangoriria riboba unabona mato January yaba abantu ngutukora bari ngamaboba koma konyoranga iga etuke barua kiyo gutukorera riboba tara tukora na tukora umanya guchaka ngaye inuwa ngo bairandi Singapore are you singing now right to a problem wende buna ba Kenya
tuanalire ordinary yani toko igwa cheap propaganda ngeto muraina baga tuana atage tutuire birengo byo korengereria ibintu biri byiguru aba Kenya tuwebekire paka barayi bari bakoburi barayikurwa setore bamanyire nga turaba igo turaba busu nabo korete rukini yonse onariwe na ende tutaka ukebwati na tutaka ukegowasha na bono ekero omusiko ya tutaka tabanga kuri ngocho chare economy ye country ye ega seti ye mbwata ye kuro kwa Daily Nation igo na ya ndaga iga chipage 8 chipage this pages ko chakira page 25 igebwate chipage chabantu cha auctioneers country kia kogendera mone na innocent country kia kogendera already aba Kenya bakoruza their properties into auction. Okay tigang chasa Amos ndido chinata itekorwegeta na rego tebanga anene mono abana siasa bonsi piba wonete kumanya iga ekero ko egwega sigo ko egwega si orosie muna na gotebiri butambene ringa usikuri ko meidi nyomba alafu mwana ugochaka korera ni meidi chaka korera amakosa bina manene sana kiagere kero mwana akorera meidi wonete ko gende jokoni erosie rongoria moya akire ono tubuota barai ekere bagos bintu bigosareka igora nande bakore na baja korera gaiga umosike William Ruto into genda wone to goto na mas results atutebinga ende ya saregete gege na rosiriga instead to genda to gochachana sengenje bintu bisaregete mono na ande umuntu okonyire chi system gosareka egere tabasa kobori kwa maswali William Ruto kiagera egenda wone to gokorangelinga wone to gotiga awene to gotiga chi institution cha serikali mnabono bunge ni koti chirani esho yabo egere omuisho ye mwana inchi atebiguna ki ekiagendere bobe ekenge baitu muna kiatake usikurigeri muna auditor general usikurigeri report cha yegagende korusia magoso kire department ya serikali muna bono chi billion inchi sirete 11 ase jiba se juice kurigeri 11 billion yo jisaine kwa jenye gitari endenga na Kenyatta National Hospital Kenyatta ibere ange ibere to ene kwa gajwe mo notice tani aria yende asegete igo jiba se jegaro jigo siraiga igo nande kwa me konyoro William Ruto nero tokire ore ensemeli endo kurusia magoso opposition ngatiga batworo kigendo bakorire yuwenga moibi town ya Nairobi ogukwibira nando jaga gukura ngo moibi egero itwe kiagara responsibility no ne budget Johnson no ne chiwesa to ete William Ruto atokorere gas lakini igagende de gwakeriugi kanga indu gago tutebinga yaya ende gena rosiri moko leta matiangi na gago kalonso mushuka aba ojugosaria. Okay wanchu muligeli koigure sema bia bono nande unatwachakire gabina gotebinga no na bukuru birengere byabo ochaga igase studio number itegere 0788 6663 number itonere yo 0788666663 nabo tebinga kioroche ebintu birasore nane mono bonekere mbe nyegendete kugusasa semelia siasa otobekere ujumbe yago gabo tonyara ko batokorigereri elitonyara ko batokogenda bosio twakwanire SSM yechisemi twayeligereri nandene mono twabere togukwandira nga nkikelike bwenete nindo choyo bonara asa nero na batebinga tete kuburukani bakumurigereri se conversation ye nga gikamati wagire none nasa niyogoga mbiyale ororioyo oyo yayo mbozo gagorwa asa nitebanga nyamira rwete asa niwet Okay.
agote wanga ninjo musaja na ndire bona tali uhuru wana nyasa yaje nyageta bakaisa tongo tari unga bae pieza na tire nyageta ya bora kini amatumizi yonsipi ngakana kwa mugugo eyisa eliboli kwa boli ase county government yabwa sore county ya Nyamira nga kyoligereti igoro yo burwalia ando no cha bantu baito bagenda teko sira sebinyoro agunya mirango kwanera esa geko beke rieta ya ira tibasa tirio bega tende lakini kwama na kwa kwama yo wansi tigo tebi tingo yo bane yo bimunga kana kwa mugugo ase kinga igorusi na iya gorusi na liboli ryo mwana nchi asema bya bona ukira liboli elio neligi ya kurweso kwa moroke kamati korana no motiotereria Hassan liboli neligi ya muswati lakini neligi ya kuboli wa gochese muntu muna duale ose William Ruto abantu muna ituna botchirira tosinye lakini rende obuya mbolinga aba Kenya mbaro chinge nkikonete ko no nyenkira akorwa lakini interview mo Kenya iga abana siasa ngori bari gutware tabie ebwe kaine Hassan taliyo yo mobo egento ngotabiranga abana siasa mbagwate tabie ebwe kaine ngeringa muna bono isikorigereria ewiki ya tete William Ruto gagoteba nga wekire chibeso wakanire contractor wekire chibesa chionsi guchiese chia iranire so mwana inchi gonche ba economy ya beire kera atebete nga no nyine tax ya rusi gunke senge economy ya beire ene tabia ekoinya koba botambe kero mwana siasa tagete uchikobori chikura muna bane bintombire to inchendoje to expected go chibosiga iga to expected nga goika ekero mwako yo goika gati ibora nyore William Ruto kairi igori ya maguta through political statement they say a policy ochikobeka nabagoja go yakora practically sengenjo because none tax William Ruto agoteba nga okairi a tax y'abantu angachi milioni ibera tebete bakoreri be serikali gose na bari bande bagwakane tax nga muntu ndo wense gwakane tax ya 30 okolichi besa ja 30,000 go chance tari go gwakane tax ose kurigeria nene mone taxi ye yagoteba ya rusigu oye bwati kuchima gonyore okonyora nga ya taxi ye yakinithegera ire tubugambi okay egento kerabe gochibosiga yankeringa muna toko genda ngene chikura na bongagire tenga chibesa William Ruto na barabu atoke chibesa chigenda se economy egaro mwana inji afiringa economy ya bere buya igo umwana inji genda werete kumanyangerina ki egaro toko nangene chikura chibesa chiko bachinyinge nande William Ruto agoja goja ateria bananchi nga economy mwandigerete omwana anyorete economy embe nande nare kwagaje economy ese mwaka oyomo ese miaka ye tato ene na ikire miaka ye tato ene igana akorere gasi economy na nyagachire bono no ne tax ngo irani tolense so aba Kenya baone to kumanyanga ne rugengi yayo mwana siasa uri mischievous igona no muntu obwa tempo geterembe yo gutakora ibintu burunge Hassan kwiguru mo tiotereria kuru SSM ya esamba anda tebira kumanyete Nyamira ino tebire no jeroche muraibu ese gotebare igatete kuru mo eso gochia saba Kenya bari bakonyore ngeri echiribuye 30 gochinse banyore ndeguru nge tax relief nere twatebira mo eso bakali litocha konyore police because gokwana na gobeke gendeke kebe samariko na gokoranga bono ne police ichikobage kubwati gochibosio ndobasa goikana ari tokore chikura anonyore police ili yakoriki yabuniru ngakyayo ligereti ngwane kamine is it a winning situation yuko Kenya bono iga ega set ne na roti maitinga the standard yabwa standard ne bwate yakorega no yoroki na seasons of baits chinga gichokorwa chindo ana chiabekiro standard yo yemorekero mwananchi mwananchi naye mubekira mapema nere nenga giyokorwa chindo ano standard yo igebugate timanyetirero abarikia banane gosechi editor igochi atware birangererie bya sana byo kuiguru mwananchi ya maiso standard ya chakanga a season of baits and then a nation manana je moreke who cares onde tayo bwe okumereti kende okumereti lakini inse yamanya korwa
chiga set chi headline cuttings chi headline chi abeire igoro yobo salia omonene bwini boye country bono ngina neriri swali ria onga number 1 enemiosi epeiti ninki emiosi abantu bachaka koraki uchindo chibegire chindo chiabekirwe miosi akato agukina ntu akagendere guchiroje mataria matukaria nabo kware konda kwabeke ndo ano mwasiga kwabeka guchiroje kwana gokanakana ezu ya koraki yacha gusindire kwanyora ria gaga gusindire kwara taria gaga bono chindo chiabekirwe miosi ari tuwachakire korobigwa tuwachakire korobigwa ne script chingao script yarenge round area neringa nogo torusinse tore tuguchigoro abuno nyanga tigatinturaika none butia ya mukuruza ari bamenye bwaga chiru chinyomba chiyaga chiru because ndrazukano yarenga butia yamo wano tuwachakire koirwa sanga opi okorwanga ki asaganga kituraire lakini goto koirwa sengenje buno umuntu bwe nation yateba because nobody cares Ondete yo charity whether ngogenda turasabu whether abantu ngurara bari nchaya se binyoro umaite ntu wachakira gukwana ringana ria eriti namba konyore page gitaiga ase a nation egoteba nga kera weekend abantu bakoirwa city mortuary igo bare merongene chi weekend city mortuary ibatanga mortuary strained by rising deaths aigaru ya karukuru city mortuary wana yekuru kunga Nairobi what Nairobi Funeral Home. Nairobi Funeral. Aya, ego ntokende gekogera twa ikira ase toigete twachakire ko guchi promise richiko ndiriko bwatigwa. Yani amasikani ase richiko ase country ya ikire wono tari gento kebwate munso. Umuntu nabakobura richiko. Na somire gento kenda gegotanga KTDA factories face backlash over low green leaf payments. Aseki a body ya KTDA ga etinga wona ase ikire omurimi asomutinya kanu between 26 shillings and 30 shillings. Abantu ba Central Kenya bagete are already paying abantu ba 30 shillings. Okogenda gochise itomo ino already ba maintain 23 eri ba koraki ba rekwana na nama ikota yunga nyamira wana baradu nga bagosuki zingia yamo. Then you wonder who is sitting at the board of KTDA who made a policy that is supposed go kogenda bakanze ito mo bino yoma wa kamati koraki okwana. Lakini wono yamanyire gwikiranga aseketa richigeri gosikwa sitari ndigosikwa naende nobody cares abarai baito turatiga bano konchira so abu nyamiro matetali William Ruto robona no but you see now ego tekena gotewinga ekero mogaka senyombo muchio maneno mogaka atari godenda richiko atakora kana charity aiga kira abana kero mumura iru mateka tu iga abana batali koigura richiko koira nand of course that kora leta service mateka tu innocent yango tebia emetinere yarenge nga umugaka gasigere itakia 6 City tosoragi so monyonge na so nabuo nyango nabuo nyonge ga rego teba asani ngeringa morai innocent na teba nga ebintu bya temire kinyomba kiaga kirwe igonga ebintu mbya bire nje na rego teba iga se kinyomba iki kikoro nga affordable housing affordable housing ne bwatege tandagwiria abakenya bagwanete kwe check boka nande kubwathikana na inje ekero tokwagaja chinyomba tugwanete kumanyana ki aye ekero ribu ranyoranga gotete kwagaja nyomba ye goroba abana bao barareme barenjara mbaike ko irare nyomba iyo oranyore ndeba okwagaja nyomba rakiri turi konyara kobera nyagitari ingira kigende serikali ya William Ruto gendete okora lakini nande gendo kendigoro ya affordable housing in fact affordable housing yari konyara kana bakenya ba banye interrogate buya ko nye interrogate no ko yeringoria bajerigere buya because na kinda kore ngichebuo innocent ngichebuo ongogoremo onge chibesa ngagaje nyumba ngo agajire nyumba nande ngoneri uno bwibi bworo bonene sana kiagara affordable housing na berego affordable housing ichi nyumba chiri chikwagaje so uri mu serikali no mwananchi obore mu buna bono abantu bagende barusi obore mu mwananchi bore Kisii Central Business District ali ese prisoniere barusi prisonio obore no bore mu mwananchi obore mu serikali obore mu serikali go eminete obore mu bwane naye na Hassan Noli no murigereria ekero bagachire chinyumba chiria eso obore mu serikali bagachire free na ande chibesa bagutumia kwagacha chinyumba chiri ne chibesa bana chiro mwananchi yekorunga housing levy barusi chibesa chiri batumia bagacha chinyumba chiria na ande bagokora bamaekone ri mwananchi oli bairo bori mufuri
Olio wairi jibesa bagajiri nyomba icho. Serikali ya William Ruto gwonete go cheki sana ngangie go tege. Ekara ngo tegera Ramosi. Liboli ryo kanda ko boli ndinga ki miremo nero yatoka kurwa sobwa gachwe chinyomba icho. Nungurenti. Eri ne miremo abana baito ba Kenya bare ko musigo ne contractor. Contractor jiri jare kwa gacha. Muna bono rigererie ekare go tebe kana affordable housing ige go create jobs. Asan na innocent. Enyomba nere ga yegoruke ICC. Igo ya gaje tukare. Negende te kwa gachuka bono. Igo no te banga bantu banya gaje te mba konyagete. Chiri ne tibesa chiroro chyo konya abantu ngakieria ekebarua kerikero kinga kieria. Enyomba eri nande gara wote banga abantu bali ngo bare gasi. Ndu ya natiga ngo te ngono mai abantu bali bago kore gasi affordable housing ngo kora bare gasi through the night. Bago kore gasi butuko bugima. Kiare karo mwaja ke koroga tima itu sai tuli contract karo mwaja ke koroga yefro mogo koroga yefro mo korara baka ya eri abantu bali bago kori kwegasi yebunda okay ndage dasini ndara so reactions wa kwanere byanga ki nganembere mabako ewa yani akwa abana baito jisimu lakini abantu mbaro bako iranchobu abantu bago supply mechanga abantu bago supply chichuma abantu bago supply materials abuna bwa abantu bavuga temeremo tari abana bari bakora gwegasi yechibunda buno muziko yatabiri kuno mugazo bana ga Talanta Stadium ngokorereki nkwagachwere igoge ko bange cost yo kwagacha Talanta Stadium eri akoro tunga kioru achakete project area cost area acha ga oncho ruwa serikali ere yachire almost to 3 years is exorbitant alafu kwamanya konyoranga bona umo president itonachi tororo ochoire bona na sekombe kekebi chana biyo ko ira chiserivi ototageri ngabona Talanta Stadium nkoere mpuya mano nkoere ntundora kana lakini ekora at what cost abana bari bararia mbacha bagoro chiroria senge ntijogo kora sekasi iri amuchengo garia umuntu nararariora orakora muchangeria gore pigipigi okay mwanchu murigelie kerugwete akona gukwana igo bakobori ntete tobeke selfie omuraiwe sakwanete kerachita sigeti ya Talanta Stadium na nimo nakanyara kabaga goteba ngarigereria libakanya bagwa keriogi nche na akorera magendo nindo chisimingo chachirege gantete kubugata nindo chega Ensoko. Good morning. Last time the president was in Kisii, he launched Cancer Center KMTC and is completely done. Why are you fighting the president? He has lifted as much. Cancer Center ria jagete kwa gajwe garo kia Uhuru Kenyatta. Okay. William Ruto bwe konyoro nchiri gatatu. Okay. Mwali ya gatatu ajero chitisoke ndokyo kia korero. Okay. Wanjo muligereri nebirengeri byawe semambia bono. Okay. Oyoga kanando gutoire. Innocent Diana. Okay, inaerorire. Narorire gaigo yoga agenda samagana ye Biblia. Oyo David amatuka mange sana na gokire sana goko iguguru asensemeyo regali gukwanera iguru ya mangana twalingia asensemeli chigazeti lakini kwa somande Ensoko bwakire. Hello Ensoko bwakire. Hello Ensoko bwakire. Hello bwakire buye nako ganyoire ne jinga gijire jinga oyo ningo togwanere ngaki mubasi bwakire abo bwasi bwakire ngaki abantu baminto bagendete ngaki okorwa Ona kuburia n'abantu ababarayi baito togochora bagenda baswa parliament ono parliament ye kanega kigaje free market free market ye bakayitaba Sokuru ubako be poko ekama bana ko daranda peyorera para sato ya rege kigashira bakatiko aende bono bakire bakantabo mwisho okay aende akawa halam abantu badwagaragara bako okay nako igure bijya mona sebirengeli byabo nonyara kuno butuko butuka Ensoko bwakire
Soko bwakire. Okay. Yabutukire. Bagana go chaga igana ro ichinsa sichokire gaiga. Tete turategere selfie yomurai tukuru oro tuchira ni umuti mugo tukoirana no tuguchakira abo. Bantu korekana baguria mangana mange bali kora gintu kinde serikali ya Kodamos. Nonje na ngene tugustura gukororese ngencho kero kwesere. Maite ekero okoriko mundu mugondo kwao na ndo mwaka ni chibesa. No expect tinga gaki na bogo etote venga gai galero tokore tigasuya. Koira na tuli tuli. Ari mara kini se gutige kenyambi na bogo tanga kenyambi ne kengerero gwa. Koira na tuli bona. Wangwana, mambo. They were busy treating doubts. We trusted the process. Now look. See for yourselves. Talanta Stadium is right here. Hii ni noma sana. Mtapenda. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 07920710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao. Nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, battery, solar panels, electronic gas cookers, egi ijebinde. Ntubwata phone accessories na wigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya. Ninchuwenyo regi spare part chie chinguru. Sungusya Electronics boigon koros tule chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisa nemega. Tuline sababu ya wakole talentambe gucha kuligie vyombo bunebi. Tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira. Wasa toakirisi miase namba 0784884484. Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kera rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eyariganie asobo tengari botari no mubwekano. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi.
Onchumurigeri na twere ni chetre chitaika ibere maiga echinsa isata sembambia bono na ndebura gate biribireria chakire gukina gaiga gombwa tasa na Amos bonsi nigo bakarorekana bono kubeka maiso na kuruwe birengereri byabo batari gutwara boba bonde bonsi birengereri byabo igoro yamangana ritogenda kurigereri ime yense ya Kenya twachakire chisenyi twakwa Nairobi rwari bono twasaire siasa yechire chikirese Amos amini asa ningwa kwa nanga chira kiro muntu bone ndo wana ogebekira kinite kora ira na sasa amini Amos no natigero mwairiri kwa ramura ibensa goteba they were busy tweeting igo barenge kulike mitandao bakorekana kumurira match mirobiri ya serikali bono abangwana Talanta Stadium we mura ibwense na abo matuka bwango igotagere ko bloga kwarana nimuna agwa kajisalvi lakini egento ngote abangeri naki nabwato gusuri gukora kindi gionsi munatagete lakini awenete koba umurai bwense kiagara no nyamba lya goteba ngama balimba bwati agenda bali na Abakenya bagwakani tax na Abakenya wenete kugambira kubwatikana nenjira nkorora kange bintu bikoba nelinga President William Ruto wenete koba awenete kuwajibika kujasikero mu Kenya across the board tigerikia Talanta Stadium nekia nande ne mangana maya ne lisa ne ngenjengi ya yogo kole ebintu muna biri tutakere konyore binge kerase na ibiri ale goteba liri alenge Jubilee in 6 months Kamarin in 6 months wote in 2 months Eldoret in Bukungu something like that. So what I'm saying ingelingana ki eke wanda kerikia Talanta Stadium mbu yakegendete kwa chombu yake kororekana mbiego lakini asa nateva nga no nyekere ekiya chiba yasa chitumwete gukiagaje nechi nyinge muna bono ratebyo muntu nga ngomorete rore chigaseti sato kere mambi go jobsi ya lakini gaseti go konyoni 3000 ekoni gusiringi nseyemia. So na I think it's too little too late. Egero William Ruto ago togia ebinto atobekire nerigo ririnene. Okay. Hassan. Yes. Murabiwe so chakira koroke mirobiri yae affordable house chinyomba go charo choroke boni go torokiri getikia Talanta Stadium. Murabiwe nsaka ba charged unfairly na Abakenya abange bali bakorekana kwa miriri na ndibono ire ni nera goteba full throttle gako batebinga murochekera bari kulika magana semtandao bari kurwa magana tabwenereti bono imirimo nere nakorira nje igonta de kwagiri no murai wense isendo tarikere ngaki ogoito mundo ninga narinde ndire okorore gentekia tigante benga ko facilitate geti ya Talanta Stadium koera nigentekia ikibono nkageta ari iranga gigocha kurukwa Raila Odinga Stadium kokora affordable housing nigentekia because buna turoche asebuna gusiye karora irarenge moyo nabwata concept nga abagusiyo nyandiri twanyara ko amalgamate gocha asobwamo komenya buna ujamaa elinde twana ne a breathing space gocha asemegondo ya itoebe megondo yo kore mwendagera because amatuko twakinete abantu go bakarimira amegondo ne chieri nchibe komanya na remane chieri bono mwiga mugondo to yo gusiyo rari mone chieri abantu bakairwe ke baruo gyo kwanda gutugura amabuba January bono iga muntu to yokoibu ke baruo gyo kwanda gutugura riboba because ndikorotiki ndiyo obure mugusi bwatiru bwabere chincherere na ende nkagitenga toko na kwaganda progressively ngocha kwabatore tu abere modernized urbanization is catching up with us the concept ya housing nengi ya tindiko yanga as per se the concept yengi ya because umuntu narororire mutwe inga emyakende sarasini emyakende 40 obo mane mbulinga bwa abana baito mosike innocent mbali go chikoganda gusiko chikoinarity what we have in Kisii because twabairo in Nairobi twabakine in Nairobi obo mabwa abo is going to revolve around Nairobi and actually bakuru Nairobi bono bakwanda guchinse chia Michael ekara bagendera America bagendera Germany bagendera Britain ekara bakoira na gocha kora abaiburi abo bono toko batwa gotire yo bagocha gotorera ngai garungai batorora ruwa yege moino batorora kitusuru na ende bayira ndero bakoreki
Bana bambali ko chikutwara keranga ringo buri mumbu arenga ari seito nyamatuta ngabatiga bachikoborora mbuka what meaning na onyensa ari seito nyamatuta na nyorere ngabantu mbali bachakire ko nganya kuwete nyoroga ari nyamatuta bachire ko manya nyamusikiduka gose bachire ko manya mawago bachire ko manya kerenyo neri umuntu ga ko ya kerenyo so bonya musiari lakini tego koraki a concept ya urbanization is catching up with us. So a idea yo korata affordable housing maybe umuntu naroche nga gochimotwe amangana yo gochukamanya kinyora estimate yo tarige chukoraki tarige chukaboro because ntorengera te korengereria ngamto tageta abantu bamenya te kanyona ari seito lakini bago koremere ma America banda bago koremere ma America boterba ari ma kwerende engota estimate ko genda so a concept yene ngiya ege ntumbu atumo chanda na karokyo ne chinchera muna amosi ateba tokoruo burimo obuburo bweto twarwe bango yaito twarwa kakerege tugeto omuntu rosye bintebi nando chaka gotoneria bono ekero mna bona banda bara ase salary bakona chwa house levy this wari ya bori botambe nga kibago chaka ba beneficiaries go say ndi bago chaka kabono dio ribera ne guchi bya sachiabo ya kora chakoreki chako nyire kuagacha na inde scheme ya koreki yaoniwe are they going to receive dividends out of it. Ono aiga no bokorekana bwa maswali ya manenare ogotiga wasinunga waikanchira watanganga unabono ege ndrango tabinga modernization is catching up with us aya no manya tenga antu ari nkase itokanya wana antu akalire bosi bokurukunga kweduka amaduka yana chiduka chirikanya wana chionsipi iko chibwate obosi bwa pembe oh sorry I'm saying brand gega ama si ari on sipi akarataki are shifted amabere tu atanyure se itari takabera amabere atari kurwa sengombe amaduka amabere dokunyina yechi packet yeye yeduka so modernization is catching up with us ndogwenta ku align na modernization lakini ntu align na modernization as digo rina at the expense of mwananchi gona da asa niere nde kerago kwa na mangana ya affordable housing kiagera asa nawe kirese kiwango giko abantu mbale ba mutegemete sana kiago kwana ge kurigereri kumono muna nje ngukerigereri inde sana asa ni affordable housing thili ya good idea no nyanga kese ngenjo omonda ise ko ibe ngombe asa go kama buoye ekenyuruke mayo dango muntu no mukongu gago kumbe otamire bakalero ngo kamare abana ba engori bara mabere kuno kumungaina kwanye kwa bero mwibi kwa ibire ngombe ngukamure buo go gwana to buatu o ruwe ngombe na ndo irwe seri affordable housing ne bana jibe chia maridadi amanene kero chiaga chira soboro sobugo tutukanu yuna magoso aina magoso yense ikiagara nere njerengi ya yokobeka barai enjerende yonse ogotebanga omonto ese ngenjaro yose tutiatomobeka oborai gose tigatomo oborai ese ngenja bwate kieni kia gose ese ngenjaro mutambe na kwanete nomo chiomba chiri chia affordable housing chiro ogembo chira yang'ena seito na kwanete nomo gaka oyomo opinion leader ya seita ali osikire mono ngamotevinga omwaka affordable housing ine party embese kenyoro yaito akamaya onte byaya nkeli teri party mbe ese ngencho chibese chiabantu baito bakonachwa njigendete kwagacha chinsemo chinde nonya magosa rotiga chichiagacha situga chiombe itiga chigere situga chikiro inere shida mbata sana namuti gutwara naye lakini akwabeire ese ngencho konya magoso konya chinyombe chikwaga na magosa manene konye chikwaga tunenjere tari engiya se mupangirio gose public procurement engiya ne banga go chikwaga chire kiniki ya na magoso ntojitagete okay egento nkate mbuyore asato gotiganira go komonae ngagetera ase aragote okay asato gotiganira ase ngaki idea a concept nengia okay lakini because ouru na chikorata okay ouru tare manetigo cha tigandara igoyo enzoko tubwakire wasire buya ningongo kwana nere semambia bono mungaro kwana nere kubusheja ari manga iseja ngaki mwabogire mtu abogire wera kini menya da diriva ngaki adrivere bravo kwana ya ne ndu kwana to ngako uri ndra kwana ya ogara wono na abakwana ni bozi ipi beyamano asani kwa kwani amosi kwa kwani tuanchera ndama kwana biyando je bako jangu mangana ngo lakini umanyete egeto geketeke no jamangana education nakero na rumo abio marena go tenga abantu go school tata umwana go school
Ngachura iyo mwana nyaruke school. Hata kwa ati naona ile kana koboko ni kuli tunaona yangu ile kama kujikonje. Eli moli. Ndio toko ke tuaranga hivi ndio vinde toko ya man. Mbuza magana. Okay. Toko ranga na mabera manene tane kana ana ndoko. President mete hiyo mwana yake ndio kwa mse. Muiulia muimukie. Na muile school amutiko. Ana wali school benda alite. Na kio korengeri bako ira ko mwana uri. Okay, bija mono sana. Se birengeri bya libolia bolia. Soko bwakire nera yo mwali ngo bwatatu na senkwana odiem. Soko bwakire naba tikabo. Bwakire buyanga kyobendere to mwago minto koruchize mochia nyamacho bobas Yare miguna. Wani di masuru bori macho ile twara rale nere. Masuru bori ngo macho ile. Biyande mwono ni to ngwa ko ruakiza mocha bo bashe bori abasta ke. Okay. Gambo ya mabori aberega. Boli yango. Sini mumbechi ekerekira agachu kirahere no buraibwese ekero muraibwese ara rwara agende. Anse mukikira tigare koba. Ikiniri twari yarimo. Iswali ya kabere. Abana fumise bagende skuru muna bari batakipense abeke yange ndeyonti aite skuru. Onyora abana bandi ngo bari ne kingomu. Bafate ya bari n'ibintu babitwamenyere skuru. Ndetse ya kwengera abari mu kiprincipo wose naho kujya kokia ababari masinani mbiya mono nabakwali rigendere kintu bindi limbari joreti. Asante sana. Mbiya mono zemba buli kwa yego ndajire. So egento kegenda tekongo kinegisime chigo chankeringa litangani mungwano yo kitengera ga kororekana okubwati siasa yense buya. Ine ensemble nga abana inchi imba manyete sobo obukorekanu borese oburai bwa bono. Teko babuya gutuma umwana go jeskuru no nyano natabo munyaruka teko babuya gutuma umwana go jeskuru kyaro mwalimu we skuru mwalimu masatarikoni sabuni tarikoni lyo lya maino tarikoni no ne brush none bikoro tarikoni mumaye watanga mutoma gende skuru ngerende yonsi kero mwana go soma igara igubuya aigwe none kirasi igawe ne teko ba comfortable lakini gutuma umwana go rwe ko runga gende skuru agende ko chandeko na abana bandi basaniyo bachetene paka jijuizi igo kubeko uri ndororekana nga taisainia se society egendo gyoka eserikali wenda okorankiringa tigebe kejebesa jiskuru ebe kara abantu bagote unga injo skuru mutabu atikende ebe uniform ngonde tabasa goja na kende. Okay. Aya secondly umosike korubasi ororekaniro manyete miguna igate banga igaburi nga chinyombe je karo chia gachirunga ichiragende miguna chinyombe chikwaga chikoneri kwa bantu privately muna boro nona ina bogwene tori kichibe sogendo chigore lakini karo serikali enyegocha obo bamboronge senginjo chibesa chia tumikire kwaga chinyombe chiri ni chibesa serikali na andi chinyombe chiri chire sobori mu serikali obo wamboronga moisoye nabo chi serikali chi county chira basikoira nyumba chiria ekero William Ruto aroro kiagara bona igo sikorigereria abantu mbaro utati toko batwaga nyumba chisobora yo wa William Ruto sengenjo abantu mbaroro bago benefit gose bakonyore ngeria yabo kurwese ese nyumba chiria andake bago supply chichuma bago supply umuchanga bago kore kwerende nande kero chinyombe chichikoni wegendo kera kindaramanya miguna ngeringa kero chinyombe chichikoni wa chinyombe chiaga chiro uno wa serikali chiaga chirene chibe cha serikali nande kero chikoni wa chibe sa chikorwe se chinyombe chire kero chiao ni ujire jinga ichigo chitindamanya jira cho. Okay. Obuna bobo liboli ubwata sanita to kaleta senkwane manya ko genda bono ndeto diemwe mesa iguru bono obo korekanu bore asamangana bori bwe abere education na mangana ye chinyumba. Number 1 onyaga kia serikali ngo konya yale ngo common mwananchi liswali dia bore gutugu na ibasha gose concern ya committee out na babunge barenga na ibasha ase ministry education ne ringa onya se na ale bono ga corruption yego sibibwe nene na ase chisukuru innocent ya baibuli bagonta because we relate na baibuli kera lituko ngana agenda te sukuru ngebe sana bwate ekarabe kwa se uniform yonsipi ne bintu bilibikana nuwa se sukuru yani chisukuru chiabere chi procurement entities chisukuru chia irulibaga lili chisukuru chia kera tigwe fees
matefisi abatakabu tinga kia matiangi ekabekwa nyambo ni ministry yasogetie circular chibesenga kichibese chibonete kwa kabiri but ministry yabona ya under the current leadership they go follow through era do sengo koleri ngoikera ni gwere at least ri matiangi barenge mbatemete ko tindi ya sinini no mochoko kababono roche na ndo chisa chinde to kunyara go blame abarimu bairu abana 1000 azebuna Sironga girls. I'm told the admission ya form 1 yoka igero almost 2,700 girls. That population is too much for a school. Kwa manyakonyoranga capitation tiratumwa. Abana banga kyoko barageria. Abana banonye chinsa chinde tya medical concerns. Oroche riritu arenga kiria serikali yoru ya bwate edu afya. At least ya wanafunzi mba bwate insurance, umwanafunzi na aruara na bako mnyekubosongo arwai abweniwe atari wakaniwa. Wono iga umwanafunzi yakurwara umuguri wake rusi mirata chibe. Wono yamaye goikira bana abarimu barosi yegento chinchira bakorisi chibe saintanari. Ebasi nonye yagoro tuchikare tutagwa troni ya rutu na CDF ebasi ngwaka na iwere 10,000. A uniform mune bintu byo kwandama na accessories che uniform yose piece around 30,000. Omay collect fees. One fees yo kanyene ne bintu yose bikoma kanyoro mu muburi ras mark of 100,000. Abayi buri banka ngai bakurusira bwe miyayamo. Lakini omo president yo mayagote nota banga ira abane sukuru batachitense. Number 1 igente kigyoka twaikira sebirengo byo obachenu bwabona yabantu ugata mental health. Ebintu biko tocha abande bisinini nko iroro mwana sukuru gatachitense abana bandi bamusekerere okoba boronge ku mwana uri kokareki usarike number 1 ta koiwo number 2 aendere gane abase kwengenta kwa iwo omo president we country ye agotenera on camera omanya gotabanga goko na nyagetari uko uri kuzibesa ngendo rangiri police really okay yani toga ende nyagetari toruwarite na yukurusu none chimburuka ronya ari ete nyagetari kuchikorangiria abazikari ngo kwasa urutibesa okay na itowo changa yukururu okay abazikari boko atuma abazikari boko atuma kutabago okay bwachumbuligeri abasigari security bakorenda gusana abanyagetari bagocho kubata umurai matego reinforcement yagobeka tigatata yagobeka reinforcement yagobeka murai bwese nigateba kora tigasidide ne tubugatese mwana minto murai bwese gateba asama tukabwa ngo mwancho muligeri murwiro ndebwense kwanda nyagitari tukenga tali kurwali guno murubeli uliosha nabebwene tarangilia abanyanyimbo bakonye Alia magana asani. Tugenda musi. Tugenda musi senjebira. Wiki yega kwarode as sporadic emergency yebibago bikurwanya abantu chimaroba. Abantu ene bioro ne chibunduki. Already security sector yaito is strained. Asa ninda asa ninda bacho kubota abanyagetari. Asa ninje nda sabero muligereria afyengiya tabase kujikonyora liwa gakera afyengiya ne gereta gesimi police. Okay. Negereta agese police bajumbuligeri na mono togenda tekuligeri yararo bono tete because chinse chaminyo kinendo chiziko tebu chitigale chitai sano ne moiga tobe aso bwenge tokwane road DM na yaro alikurunga Linda Ground Linda Mwananchi Linda comrade Linda comrade idea na yaro na yigwete na yaro Linda Mwananchi yalenge chisemo chia Busia esabwe yemune yakire ne serikali ya William Ruto gegenderete ko answerese abantu bale serikali asengenjo egento keronga William Ruto na kolete egento na okorera magosa abire amanene sobogambi bwaye amagosa ya mono yoko ukoseria omosike gashawa korwese serikali konye banga William Ruto na takete konyoro bwo kugamba buya Go yale goja ko baraisi kolemereria gashawa kugwa komoseria kera oretiro umuriro monene ese serikali ya yesiko gaiga amagosa ande William Ruto atagete gukora manene no gutagura DM kera DM ero isikurigiri wono munereiga yatagukire na ndi ngujine na predicting toko genda chikura chigocha ODM na bera abetetwa arababunge 200 ese ngenjo siasa ya Kenya genda around evolve around personalities innocent rero tengo te yuma ene ngabantu bari barenga ODM including me nakabeira ODM abantu bari barenga ODM gose barenga ODM paka chikura chiaeta tibarenga ODM ese ngenjo ODM erengia ngo barenga ODM ese ngenjo ya Raila Odinga
ekero isikurigeri no nyembo no iga abantu bari DCP chama ya irire metie nyigo sensita koru ya rosetiwe imbali DCP esengenyo DCP erengi ya yakorere kendi ya DCP terakora kendi gionsi obari DCP esengenyo ye personality era around DCP okuruga shagwa bono iga ODM elienke elia yarenge Bungoma Busia yarenge Busia oisikurigeri no ne bintu bare gukwana okorora ngambale tayari for anything una bono ODM igere se coalition ikurukunga Azimio coalition ire Azimio lichiko liri echi coalition irigote banga ekere epati kurwe se coalition ewene de kulikera ewene de kurwe notice ya 3 months bamanya gosoka nande lichiko ngote balirenga epati ya mateko besi coalition ibere aiga no lichiko ligo chiko koreto botutukanu asengenjo egere ODM ebere se coalition ya Kenya Kwanza na UDA wiketo ke ya rure se coalition ya Azimio na ODM korwa ese coalition ya Azimio omondo naro takirari keri rube e notice egende sa Azimio oyungagere tenga tindari katibe libuya ngagere tengo monto rari keri rube lyo no moriki ODM orabe hedu secretary general so igobo ko ngumboro konganya ku ODM yani konganya ku Azimio kogenda the other side ya Kenya Kwanza lakini ndo nari goteba asani atharacha ngeringa nche munandoche ODM iria bamurabari abake barenge Bungoma nonye orengo no mwako monene ekero bagosoka baise gosoka ku ODM bakogenda abantu bekegorie kemba babwati guchese baragende nindo je bakoenda united opposition wakwanire boigo orenge genda kwanete gari igatebete ng'abana aba ninchiko banchiko barenda abana abo gachikurenda babo sifuna ateba young people tingiko banchira babe attacked tingiko banchira bakore rukendi gyonsi ODM linda mwananchi ngakyoje ligeretia sama isawo nonyonga ase nkwane iyo nonyonga gatabanga mamu mwabore ita 7 years umukanire na mutumete abasabere sifuna na babu owino abatebinga bakoreki batachense bakon bono amangana nabere ODM igebwata bono abantu bare experienced ande gatwara ODM y'abantu bare energetic and young abononda tukirigire rikuru ase ya ikeire you know no Bibiliya ngo taberinga there is time and a season for everything abantu by experience were overtaken by young and energetic people igoro iyaro rekanete wazi inga ODM bono iga ondebwensi otate korisoneti ko komonero lazima risoneti ko komonero kurwa so morango bwedu nisifuna na babu owino na inde igoro mbaruete a communication is very clear which is abantu bari bandi babu owino agatebanga atuwaogopi hata mkitufukusa leo togende by election we are ready. You see, that is very scary as a guru eriende. Are they ready to confront them and just them away what you call and as a by election? I don't think. Sifuna agatebanga baba akulea waoga. Waroni bono. Aba murabari messaging yabo igo ya eliminated in a very strong way yesterday. In fact, ekabakora larger than expected. Usuna unabanta wande bakagrete. Again to kenda kiakora kana kurugari na ndaba murabari banya oratebuya. Ekero baso ategeti ya Busia bagaswa ne signature ya baba Raila Amolo Odinga bagaswa no kotara kurigo kunga lero ni lero litangani you know okotara kuria chinjira nchirego kobokia chisi agete igoro yoko a presence ya Raila Odinga was almost being felt alafu namba ya kamere bakamanya kogenda ne signature iri yende kwa Roger Funa gotengera eri abantu banjete mona gotenga ushindi ni wa baba baba ushindi ni wa baba actually baba ate DJ ya baba Raila Amolo Odinga wono euphoria ya Raila gatware kara matera ari akabekirwa igo yarore kanete egacha naturally namba yende igoro tinkagere tinga basaye bari ambatu megeteni ibo kurua se bigancha binde byonsi enene yokoreta abantu bari abantu bari go barenta boka igoro ntwaro chigopia chire branded igoro ntwaro t-shirt chikorete chire branded actually buna amosi ateba ODM area ya serikali yata yana ODM ya serikali iri korege korinde ground
elibono ya beire katika njia panda. Okay. Number 1 mpata tiko kore coalition na UDA. But a coalition ni ekorwe amosira ni riswa ringa coalition ni teka wakogera lichi kondiko balao. Bakore coalition na UDA already bare na Azimio. Okay. Number yende Azimio rinero bono basoira so bututukanu batumaniwe because bono na igure na Sifuna cha ayani onde Junet ojakire kurwana na Kalonzo Musyoka na moko ira leadership bado ni chenkarta nga ira tagete koba actually batangangire so nande ngomente usikurigeria umugutano igoro Sifuna ba begetenga chi sound bite na mariogia are go ya etigati yarore kananga raira ngokwana arenge naba kwerenda usikurigeria bangwana bari muna babegete nkeringa nonya naye buo innocent usikonyora umwana ogocha gotebinga mwaka jinse chigota ogocha botuko ne chimbe nando ogocha gotindete jinse jine chimbe ora basogoitwa no wenete ko bakeafu kero umwana uri ojagire koranga na kibintu bigokorwa okay ODM area ya upinzani tutigeria serikali muna asania the banga ODM nero ya serikali ne riende ya serikali ne yabugira diswangana okay nebugata eria nche muna nkorore ise kogenda kiagara muna bachiete igore getikerio bachiete batebiringa mo basagutacha lakini bagadify bagaja bagatacho na ando isikurigeria serikali ODM yende muino gaiga ne ringa ODM yere muino gaiga ne ria gotebia gotebanga nkwenda bari gukana bani goshiti basoye kwerende coalition iriende lakini bagoteba tutam okay so sawa negotiation jirine cyo sawa nyigwete gotebwa chiariro mwanchu muligereri no mo director ne no ene gento natete goteba tingo nyara goteba chinguru ku Innocent Onyango twarenge nae kurumambia murubiri w'ensoko bwa kiro ikiro mweli tichikabire tumbira na Hassan na Amos ewiki gocha Monday mbira nekeli mwatigalia toje tukolera abu kuna tagete mo director nabe kicikatudigete jigona gutaraga na chiata teko soera ni abu orale Nairobi ye kera to kwana Mario Gionsi pia siasa na kiregento indombire biyo cha biara go kya Kenya se chibara tetutigana enda kwegwatire gita enda kwegwatire gita enda kwegwatire ende wa DJ Pasami ende wa mudeni gita ende wa mudende gita wa mudende gita wa mudende fire see fire fire see fire noma si noma watu noma si noma watu fire see fire